Видза оланныд, пыдди пуктана войтыр, ми чолӧмалам тіянӧс Коми Республикаса войтырлӧн ёртасян керкаын. Тайӧ гажа тусовъя лунъясӧ ми чукӧртчим кыпыда нимӧдны да донъявны коми кыв велӧдысьясӧс да детсадъясын коми кыв вӧсна тӧждысьысьясӧс. сёрнит сьыв, медым тэнад ыджыд рӧдыд коми кывлысь мичсӧ тӧдіс. Велӧдӧм, наука да том йӧз политика министерство Коми Республикаса образование сӧвмӧдан институткӧд ӧтвылысь коймӧдысь нуӧдӧ тӧдчана да колана мероприятие. «Медбур коми велӧдысь» ним шедӧдӧ республиканскӧй конкурс. Вай уськӧдам тӧд вылӧ, кыдзи колис тайӧ конкурсыс водзӧ воӧ. Тайӧ вӧлісны гажа здукъяс кольӧм вося «Медбур коми велӧдысь» конкурслӧн. Ну, и збыльысь шуны, тайӧ конкурсыс зэв дженьыд кадӧн лоис дона да муса коми йӧзпӧвстын. Сьӧлӧм тіпкӧмӧн сійӧс виччысьӧны школаын коми кыв да литература велӧдысьяс, детсадъясын челядь быдтысь видзысьяс. Быдӧн кӧсйӧ петкӧдлыны, юксьыны аслас медбур уджнас, быдлунъя вермӧмъяснас. Конкурслысь заочнӧй тшупӧд лоис нуӧдӧма. Жюри донъяліс, видлаліс конкурсӧ пырӧдчысьяслысь эссеяс, методика уджъяс, урокъяслысь да занятиеяслысь видеоюкӧнъяс. 23 педагогысь лои бӧрйӧма 12-ӧс, кодъяс кык лун чӧж кутасны петкӧдчыны миян водзын. Окотапырысь кора найӧс сцена вылӧ. И сідз, Анастасия Владимировна Бушенева, Космӧд школаын коми кыв велӧдысь, Удора район. Светлана Николаевна Ишунина, Сыктыв районса Вордӧм школа-садысь воспитатель. Елена Фёдоровна Каданёва, Сыктывкарса 83-ӧд номера детсадысь воспитатель. Мария Васильевна Куриш, Сыктывкарса 30-ӧд номера школаын коми кыв Евгения Валерьевна Мартынова, Сыктывдін районса Пажга детсадйысь воспитатель. Таисия Михайловна Михайлова, Кӧрткерӧс районса Богородск детсадйысь воспитатель. Татьяна Григорьевна Тихонова, Воркутаса школаын коми кыв велӧдысь. Ольга Александровна Можегова, Луздор районса Ношуль школаын коми кыв велӧдысь. Светлана Юрьевна Стрегалова, Луздор районса Абъячой школаын коми кыв велӧдысь. Вера Васильевна Туисова, Емдін районса Козьмодор школаын коми кыв велӧдысь. Юлия Алексеевна Чувьюрова, Сыктывкарса 64-ӧд номера школаын коми кыв велӧдысь. Виктория Олеговна Чупрова, Инта карса 10-ӧд номера школаын коми кыв велӧдысь. Зэв нимкодь, мый конкурсӧ пырӧдчӧны миян Коми Республикаса быд кат-районысь медбур велӧдысьяс. Аттьӧ тіянлы зэв ыджыд, мый петкӧдчинныд нин миян водзын, сэтшӧм мичаяс, верманныд бур пуксьыны аслыныд местаяс вылӧ. Ну что, петӧ чушта. Миянлысь талунъя гажӧмӧс восьтас Коми Республикаса правительствоӧн председательӧс вежысь, велӧдӧм, наука да том йӧз политика министр Наталья Алексеевна Михальченкова. Доброе утро, дорогие друзья! Бур асыв, бур лун, дона ёртъяс! Мне очень приятно от имени правительства Республики Коми, от Министерства образования, науки и молодёжной политики приветствовать всех участников, членов жюри и, конечно, всю профессиональную педагогическую общественность. И я рада поздравить вас с тем, что вот уже третий год подряд мы можем видеть, мы можем гордиться, мы можем участвовать и поддерживать развитие и воспроизводство языка и культуры народов Коми именно в системе дошкольного и общего образования нашего региона, а как следствие представлять лучшие практики на федеральном уровне в рамках заключительного этапа конкурса, который проводит Российская академия образования. Я хотела бы выразить слова благодарности всем, кто сегодня отдаёт себя детям, как я люблю говорить, воспитывает сегодня наше завтра. И, конечно, знакомясь с нашими учреждениями дошкольного образования и со школами, я хотела бы констатировать, что большие, великие профессионалы, методисты и практики трудятся сегодня в системе дошкольного общего образования, реализуют федеральный государственный образовательный стандарт вместе с тем, что качественно, методически и практически обеспечивают реализацию этого культурного компонента в образовательных программах всех уровней, видов. Я хотела бы поблагодарить вас за то, что вы не боитесь экспериментировать, за то, что ваш педагогический выбор становится успешной практической именно деятельностью, направленной на то, что наши дети любят, знают, используют, говорят, поют и, конечно, демонстрируют все фрагменты национальной культуры коми в своей практической деятельности. Я также приветствую территории, поскольку ведётся у нас прямая трансляция. Передаю привет всем руководителям учреждений образования, а также всем педагогам, учителям коми языка, филологам, которые реализуют этот культурный компонент и в дошкольном, и в общем образовании. И, конечно, уверена в том, что, несмотря на то, что требования федерального государственного образовательного стандарта сегодня новые, в новых правовых условиях, каждая образовательная организация найдёт и будет развивать, реализуя этот культурный компонент, и коми как родной, и коми как государственный останется у нас во всей системе образования ещё с большими, соответственно, методическими, практическими решениями. Я хотела бы отдельные слова выразить благодарности работающей в Республике Коми лаборатории на базе Института развития образования. Мне было очень приятно, когда в одной из дошкольных организаций Южинского района в рамках рабочего визита мы встретились и увидели, как сегодня на современный, цифровой и практикоориентированный подход реагируют наши воспитатели, как они меняются вместе с нашими детьми, потому что, конечно, педагогические технологии, образовательные технологии, цифровизация, они ставят новые задачи для того, чтобы увлечь, а там, кто уже увлечён, конечно, развивать и поддерживать культуру и образование в системах разного возраста нашего детства. Поэтому я благодарю и все научно-образовательные подразделения Института развития образования, и нашу лабораторию финно-угорского языка и цифровых технологий под руководством Марины Серафимовны Фединой за то, что вы развиваетесь, развиваетесь, потому что именно ваше развитие определяет будущее для развития наших детей. Я желаю конкурсу успехов, я желаю всем конкурсантам продемонстрировать все свои способности и, конечно, в течение этих двух напряжённых дней максимально выложиться, потому что мы в вас верим и рассчитываем на то, что среди вас будут победители федерального этапа конкурса. Удачи всем конкурсантам. И, конечно, мы будем находиться в близком контакте. Я постараюсь также посетить ряд площадок и желаю успехов каждому из вас. Спасибо. Аттьӧ, Наталья Алексеевна, конкурс восьтӧмысь. И водзӧ ми нимкодьпырысь сета кыв Коми Республикаса национальнӧй политика министрӧс вежысь Вячеслав Васильевич Поповлы. Бур асыв, дона мича нывъяс, мича зонъяс, аттьӧ тіянлы зэв ыджыд сыысь, мый ті уже мӧдӧд во нин бӧръянныд миян ёртасян керка кыдзи места, кытӧн нуӧдны тайӧ ыджыд вермасьӧмсӧ. Галина Ивановна Габушева министр нимсянь, миян министерство нимсянь пӧся чолӧмала тіянӧс тайӧ конкурснас. И чайта, мый тайӧ 12 мортыс, коді петавлісны, сійӧ ставныс уже вермысьясныс. И зэв сьӧкыд лоас бӧрйыны миян донъялысьяслы тайӧ 12 морт пиысьыс сійӧс, коді ещӧ на бурджык, ещӧ на тӧдысьджык. Чайта, мый ті татчӧ веськаланныд, уже сійӧ верманныд. Аттьӧ тіянлы зэв ыджыд, мый ті миян эмӧсь, мый эм велӧдысь, коми велӧдысь. И менам век сьӧлӧмын дзоля дырсянь и ӧнӧдз, и менам вояс помӧдз, коляс, век сьӧлӧмын сійӧ коми велӧдысьыс, коді меным велӧдіс менам школаын. Чайта, мый тіян пиысь став тіян челядьлы, тіян зэв ёна донъялӧны, пыдди пуктӧны. И тіян, кыдзи ті сійӧс велӧданныд, кыдзи коми кыв дорас сетанныд тӧдӧмлунсӧ, чайта, мый сійӧ зэв наяслы коланатор. Аттьӧ тіянлы, миян министерство кутас отсавны кусӧвны коми кывлы, паськӧдны коми кывлы, чайта, мый миян аскиа луныс миян асланым кияс сайын. Аттьӧ тіянлы зэв ыджыд, но и ёна тіянлы бура вермасьны, и аскиа тӧдмалам, коді всё-таки миян медся буръяс пиысьыс, медся бурыс. Аттьӧ тіянлы, бура тіянлы вермасьны. Став бурсӧ. Аттьӧ, Вячеслав Васильевич, бур кывйӧн. Ну, а ми кора чолӧмавны конкурсантъясӧс Коми Республикаса образование сӧвмӧдан институтӧн веськӧдлысь Галина Владимировна Китайгородскаяӧс. Бур лун, дона ёртъяс, мича нывъяс. Мы очень рады, что сегодня, в этот зимний день, мы вновь встречаемся на традиционном конкурсе учителей, воспитателей коми языка. Для нашей республики очень важно, что мы можем демонстрировать лучшие авторские разработки наших педагогов уже на федеральном уровне. Действительно, данный конкурс ежегодно приобретает новые профессиональные и образовательные смыслы. И в этом году особенно важно, что в рамках конкурса будет проходить очень много интересных авторских мастер-классов. Будет проведена профессиональная дискуссия. И в рамках именно каждого мероприятия мы вновь с вами обращаемся к нашим лучшим методологическим разработкам. В Республике Коми сформирована научная база для исследований не только методики развития языка, для того, чтобы в дальнейшем показывать, каким образом образом мы можем погружать наших детей, родителей, семьи в изучение родных языков. Нам очень важно, что сегодня в этом зале присутствуют и исследователи, и учёные, которые как раз занимаются именно данным важным направлением. Уважаемые коллеги, обращаюсь, наверное, к каждому из вас. Вы, конечно, большие молодцы, что демонстрируете ежегодно те лучшие разработки, которые достойны профессионального уже уважения. Я отдельно обращаюсь к жюри. Пожалуйста, высоко оцените наших конкурсантов. Нам очень важно, что в каждом муниципальном образовании вот есть такие профессиональные звёзды, которые формируют качественное профессиональное пространство, которые вовлекают в изучение, в поддержку родного коми языка всё местное сообщество. Это тоже одна из особенностей именно нашей республики. Коллеги, нас ждут очень интересные, напряжённые дни. И мы очень надеемся, что этот конкурс именно в этом году, он приобретёт ещё какую-то такую новую яркую звезду, которая в дальнейшем будет на федеральном уровне представлять нашу республику. Коллеги, я вам желаю, конечно же, чтобы вы показали всё, на что вы способны, чтобы вы продемонстрировали то лучшее, что мы можем сегодня демонстрировать на уровне нашей республики, но это лучшее должно быть основано, я ещё раз хочу внимание обратить, именно на наших научных методологических разработках. Я желаю каждому из вас успехов. Будьте уверены в себе. И очень важно, что вы приехали не одни, вы приехали командой. Поэтому я обращаюсь и к командам. Поддержите конкурсантов. Они, конечно, будут этому очень рады. Коллеги, мы завтра с вами будем встречаться, подводить итоги, и я очень надеюсь, что завтрашний день будет красочным и насыщенным. Успехов всем, кто сегодня присутствует в этом зале и кто будет принимать участие в конкурсе. Спасибо. Ми чайтам, мый конкурсӧ пырӧдчысьяслы зэв окота тӧдмасьны, кодъяс жӧ кутасны донъявны налысь уджсӧ, налысь петкӧдчӧмъяссӧ конкурс дырйи. И сідз, ме радпырысь тӧдмӧда тіянлы жюрикӧд. Жюриӧн веськӧдлысь Олег Иванович Уляшов, Коми наука шӧринса этнография отделӧн нуӧдысь, филология наукаясса кандидат. Галина Васильевна Бутырева, поэт, Россияса гижысь котырӧ пырысь, Коми Республикаса да Россияса заслуженнӧй уджалысь. Галина Васильевна, котыртӧ миян дінӧ, петкӧдчыштӧй. Зоя Васильевна Остапова, педагогика наукаясса кандидат, Коми Республикаса образование сӧвмӧдан институтын школаӧдз велӧдӧмын национальнӧй проблемаяс сулалӧм лабораторияӧн веськӧдлысь. Светлана Николаевна Терентьева, педагогика наукаяс кандидат, Сыктывкарса государственнӧй университетын педагогика да психология институтӧн веськӧдлысь. Валентина Михайловна Грабежова, Коми Республикаса образование сӧвмӧдан институтын этнокультурнӧй образование сӧвмӧдан шӧринса методист. Марина Серафимовна Федина, филология наукаясса кандидат, «Ёртасян керка» веськӧдлысьӧс вежысь, инновационнӧй технология шӧринӧн веськӧдлысь. Вера Николаевна Казаринова, Национальнӧй библиотекаса шӧр библиотекарь. Татьяна Геннадьевна Селиванова, Сосногорскса витӧд номера школаын коми кыв велӧдысь. Зэв нимкодь, мый тайӧ конкурсантъясӧс кутасны видзӧдлы донъявны тшӧтш и 2017-ӧд вося «Медбур коми велӧдысь» конкурсын вермысьяс. Тайӧ Елена Михайловна Бударина, Сыктывдін районса Выльгортысь ӧкмысӧд номера комбинированнӧй детсадын 109-ӧд велӧдысь. Алёна Анатольевна Супряткина, Луздор районса Чёрный школаын коми кыв велӧдысь. Ну мый, пыдди пуктана жюрикӧд лои тӧдмӧдӧма, а ӧні кыв нимкодьпырысь сета жюриӧн веськӧдлысь Олег Иванович Уляшовлы. Да, лок татчӧ. Чолӧм, бур войтыр, чойяс, вокъяс. Жюриӧн веськӧдны эг чайт, первойсяньыс. Бӧрйисны, сідзи вӧзйисны. Ну, мый ме сійӧ шуа. Ӧні тадз абу кокньыдӧсь небйӧдлыштӧм, конечно. Миян 194 войтыр олӧ Россияас. Комиас олӧ Ленина войтыр. Но комиӧн олӧны коми титульнӧй йӧз. И дерт, колӧ кыв велӧдны, велӧдны колӧ подулӧн. Оз факультативнӧй, а мед мортыс чужис, муніс садйӧ, садйын велӧдіс коми кыв, чужан кыв. Школаӧ муніс, школаын велӧдіс чужан кыв. Водзынӧ миян вӧлі кыдзкӧ топырджыка олӧны коми войтырыс, ыджыд сиктъясын, ыджыд котыръясын. Мортыс вӧлі чужӧ и сумсьӧ коми кывйӧн. Ӧні сідзсӧ оз жӧ кажны. Ӧні школа вылас усьӧ унатор сыысь, мый водзын кутчысис мортыслӧн семья вылын, котыр вылын, сиктса войтыр вылын, школаыс. Гашкӧ, омӧльджыка на донъявсьӧ, гашкӧ, колӧ вылӧджык донъявны велӧдысьясӧс и асьсӧ школасӧ. И зэв бур, мый вот татшӧм конкурсъяссӧ нуӧдӧны, тайӧ конкурс вылас абу сӧмын кутшӧмкӧ мыйкӧ ордйысьӧм ли мый ли, вот коді медбур да, коді медмича да, абу кутшӧм сыын, шуам, мыйкӧ делӧыс. А делӧыс ещӧ и сыын, мый велӧдысьяс видзӧдӧны ӧта-мӧд вылас, видзӧдӧны ӧта-мӧдыслысь уджъяссӧ, тӧдмасьӧны, кода боксянь асьныс велӧдчӧны. И зэв ыджыд тор татшӧм конкурсъясыс, кодаркӧ боксянь велӧдысьяссӧ петкӧдлӧны, шуам, сійӧ жӧ бать-мамлы, челядьлӧн бать-мамлы, кодъяс, гашкӧ, оз жӧ гӧгӧрбок тӧдны, оз жӧ быд боксянь аддзыны велӧдысьлысь уджсӧ, велӧдысьлысь сьӧкыдлунсӧ, мыйкӧ, гашкӧ, гажсӧ. Вот. Но мый ме кӧсъя шуны конкурсӧ пырысьяслы. Вот зэв бур йӧз петалӧны жюриын. Эн полӧй нинӧмысь. Ми видзӧдам, донъялам. Аттьӧ. Аттьӧ, Олег Иванович, но кык лун чӧж кутасны вермасьны медбур коми велӧдысь ним вӧсна миян пыддипуктана конкурсантъяс. Но медводз найӧ дженьыдика тӧдмӧдасны аснас миянӧс, и медым тӧдмавны, коді код бӧрся кутас петкӧдчыны, миянлы колӧ мый вӧчны, кудъясьыштны, да, это. Нывъяс, сюмӧд дозтӧ татчӧ вай. Вот тайӧ сюмӧд дозйын, доз отсӧгӧн ми кутам кудъясьны. Ёртъяс. А, Олег Иванович, пробел потом меным машитӧма. Мый ті долженӧсь вӧлі помад шуны? Вӧлӧмкӧ, жюриыд миян дасьтӧма козин. Да? Жюри дасьтӧма козин, и ӧні пыддипуктана конкурсантъяс, тіянлы сьылас Елена Михайловна Бутарина. Аттьӧ тіянлы, Елена Михайловна, ме чайта да, ёна и ышӧдінныд миянлысь конкурсӧ пырӧдчысьястӧ. Но а дзик ӧні пудйӧсям. Ме кора конкурсӧ пырӧдчысьясӧс бара сцена вылӧ, и сідз, Анастасия Владимировна Бушенева, Светлана Николаевна Ишунина, Елена Фёдоровна Каданёва, Мария Васильевна Куриш, Евгения Валерьевна Мартынова, Таиса Михайловна Михайлова, Ольга Александровна Можегова, Светлана Юрьевна Стрекалова, Татьяна Григорьевна Тихонова, Вера Васильевна Туисова, Юлия Алексеевна Чумюрова, Виктория Олеговна Чупрова. Ставӧн сцена вылын. Ме кора отсасьысьӧс петавны миян дінӧ сюмӧд дор, да со татысь ті кыскавныд ассьыныд петкӧдчан номеръяссӧ. Жюри пасъялас да, код вӧрсьӧ, коді кутас петкӧдлыны ассьыныд номеръяссӧ. Ме кора конкурсантъясӧс дасьтысьны, а гӧсьтъяслы вӧчам неыджыд пост, 5 минут мысти заводитам конкурслысь медводдза петкӧдчӧм. Номеръяссӧ энӧ воштӧй. Дасьтысяма, медводдза миян петкӧдчӧ Воркута. Если можно. Если можно. Сейчас подождём. Чаще. Медводдзаӧн петкӧдчӧ Тихонова Татьяна Григорьевна. Читам. Бур войтыр, залас неуна зык сайӧ чинтыштӧ тай. Мед ме кылім конкурсантъяссӧ. Ёртъяс, пуксялӧй да лӧньыштӧй, пожалуйста. Ӧтик нывка йылысь мойд. Тайӧ вӧлі важӧн-важӧн, 19-ӧд нэмын. Коркӧ ылыс Кронштадтысь войвылӧ, Печора ю дорӧ, воис Максим нима том мойд. Мый сійӧ татчӧ воис, некод шуны оз вермы. Кронштадтын том мортлӧн олӧмыс йитчӧма вӧлі саридзкӧд. Та вӧсна став коми во вылын чӧжӧн. Став челядьсӧ, коді чужисны Коми му вылын, максим мортлы. Шуисны тадзи: морскӧй рӧдысь. Сідзи менӧ коркӧ шуисны нывъяс. И вот кутшӧмкӧ кад пӧліс 20-ӧд нэм Печора ю кокын Усвавом сиктын, кӧдзыд тӧв шӧрын, чужис ичӧт нывка, Максимлӧн прапраправнучка. Шуисны сійӧс Таня. Кыдзи мукӧд советскӧй ныв-зон, ветлӧдліс сійӧ ичӧт кага видзагӧн, а сэсся и школаӧ. Таня ичӧтсяньыс вӧлі ужрадейтана нывка, ставыслӧн артмис и помсяньыс бура, мича да сӧстӧма. Велӧдчигӧн на сійӧ заводитіс мӧвпавны, мый кутас уджавны челядькӧд. Школа помалӧм бӧрын Таня муніс велӧдчыны мӧдӧд номерса Сыктывкарса педагогическӧй училищеӧ. Велӧдчӧм помалӧм бӧрын том нывка заводитіс уджавны кага видзагӧн, кӧні велӧдіс нывкаясӧс ворсны, сёрнитны да ёртасьны. Колис 12 во, и Таня дыр мӧвпалӧм бӧрын вуджис уджавны «Надежда» приютӧ. Тані вӧлі сэтшӧм челядь, кодъяс колисны ас пӧра бать-мамтӧг. Уджавны татшӧм челядькӧд, конечно, вӧлі зэв сьӧкыд. Этша кодь на кытысь муніс тэныд воча. Ӧд бать-мамтӧг челядь ни ыджыдлы, ни ичӧтлы оз эстӧн. Тайӧ уджыс Танялы отсаліс гӧгӧрвоны татшӧм ныв-зонкаяссӧ пытшкӧссяньджык, радейтны найӧс сэтшӧмӧн, кутшӧмӧсь найӧ эмӧсь, лоны веськыдӧн, веськыдлӧныс налӧн медся шӧр вий. Отсалісны Танялы сьӧкыдлунъяссӧ венны Макаренколӧн уджъясыс. Приютын уджалігӧн Таня заводитіс велӧдчыны Москваса университетын, и 2003-ӧд воын сійӧ помаліс дефектологическӧй факультет. Со и бать-мамлӧн мӧвпъясныс збыльмисны. Нывныслӧн лои тырвыйӧ бур велӧдчӧм. Тайӧ жӧ воӧ Таня вуджис уджавны ичӧт школа челядьӧс первой номера видзанін Воркута карса муниципальнӧй велӧдан учреждениеӧ. Коми Республикаын татшӧм велӧданыс ёга аддзис челядь сӧмын ӧти. Тані Таня заводитіс уджавны логопедӧн. Аслыспӧлӧс луныс ичӧт школа челядьӧс видзанінлӧн сыын, мый тырвыйӧ программа босьтігӧн челядь бӧрся видзӧдӧны сюсь бурдӧдысьяс. Офтальмолог видзӧдӧ ныв-зонкалы синъяссӧ, и тані жӧ зільӧ бурдӧдӧны синсӧ ӧнія выль оборудование вылын. Дивӧ, но син бурдӧдӧмысь татӧні сьӧм оз босьтны. Нёль во сайын коми кыв тӧдӧмыс босьтіс Танялы выль могъяс. Сійӧ заводитіс уджавны коми велӧдысьӧн. И сюся заводитіс видзӧдны ныв-зон бӧрся, кутшӧма да кыдзи сетчӧ коми кыв велӧдӧмыс роч челядьлы. И воис татшӧм кывкӧртӧдыс, мый роч челядьлы сьӧкыда, сьӧкыда сетчӧ мукӧд шусӧ шуӧмыс. Ӧд татшӧм сьӧкыдлунъясыс артмӧны сы вӧсна, мый коми кыв вылын сёрнитігӧн некымын шыыс кылӧны ачыс пӧлӧса. Тадзи, например, шыпас ы коми кывйын колӧ сы понда, медым гижны ачыс пӧлӧс шы. Коми кывйын сідзи жӧ паныдасьӧны шыяс дзӧ, например, кор кык шы шулдӧн артмӧ ӧти. Татшӧм шыясыс роч кывйын абуӧсь. Логопедӧн уджалігӧн Танялӧн чужис коми кыв дорӧ ачыс пӧлӧс радейтана визь. Коркӧ сылы юрас воис виччысьтӧм во. Быд коми кыв урок водзын нуӧдны логопед здук. Тайӧ отсалас быд ныв-зонлы сувтны колана туй вылӧ. Пельыд, кылыд и вомыд заводитӧ бурджыка уджавны. Кор ставыс тшӧтш ворсӧны шу шуигӧн, юрад ставыс крепыдджыка кутчысьӧ и кольӧ бура артмӧ и даже воӧ нормаӧдз. Талунъя ныв-зонкаяс он вермыны овны компьютертӧг, и Таня велӧдчис и велаліс вӧчны интерактивнӧй верманъяс коми кыв вылын. Роч челядь ворсігӧн опыта пырысь велӧдӧны коми кыв. Таысь кындзи челядь урокъяс вылын велӧдӧны коми йӧз йылысь олӧм, традицияяс да гажӧдчӧмъяс. Ӧтчыд Воркутаын Таня паныдаліс кык нывбабаӧс. Вылысаныс налӧн вӧлі мича сарапан, а водзас кӧрталана югыд передник. Мича сарапанъясыс — тайӧ изьватас нывбабаяслӧн национальнӧй паськӧм. Таня матыстчис на дорӧ матӧджык и кыліс, мый найӧ сёрнитӧны комиӧн. Окота пырысь тӧдмасис и висьталіс, мый сійӧ уджалӧ коми велӧдысьӧн. Татшӧм тӧдмасьӧмыслы ставыс вӧліны радӧсь, ёна нюмъялісны да шмонитісны. Юля да Фекла, сідзи шуисны нывбабаяссӧ, висьталісны изьватас олӧм йылысь, быттьӧ мойдісны. Урокъяс вылын Таня тӧдмӧдӧ челядьӧс коми овмӧсӧн, Да сьӧлӧмсяньыс вочавидзӧ быд юалӧм вылӧ. И со. Уна ӧнія кадӧ, кор уна быдсямасӧ позьӧ аддзыны интернетысь, велӧдчысьяс аддзисны и босьтісны локтӧм ящикысь коми рэп сьыланкыв. Тайӧ мича сьыланкывсӧ вӧлӧмкӧ гижӧмаӧсь изьватас велӧдчысьяс. 2016-ӧд воын «Ми ӧзтам кӧдзыд» нима проектын нёльӧд класса менам велӧдчысь Алексей сьыліс тайӧ сьыланкывсӧ. Сійӧ вӧлі медводдзын не сӧмын вокально-ордйысьӧмын, но и тані жӧ ӧктіс медуна гӧлӧс видзӧдысьяссянь. Быд во коми поэзия рытъясын Танялӧн велӧдчысьяс мича лыддьӧны кывбуръяс комиӧн. Неважӧн Георгий Бакмановскӧд тшӧтш дасьтіс календарь, мыйысь босьтіс карса конкурсын медводдза местӧ. Тайӧ календарсӧ ті верманныд аддзыны коми учительяс сайтын. Быд во Танялӧн велӧдчысьяс «Кӧрпи» конкурсын стӧча водзӧдчӧны быдпӧлӧс юалӧм вылӧ. Роч велӧдчысьяс радейтӧны сьывны комиӧн, а колян во ветлісны Москваӧ челядь фестиваль вылӧ да мича сьылісны чужан му йылысь сьыланкыв. Таысь сьылысьяссӧ мӧдӧдісны гожӧмын шойччыны Крымӧ йӧзкостса челядь «Артек» шӧринӧ. Кывзамӧ песнясӧ. Включите, пожалуйста. Сьылӧны роч челядь, бать-мамныс рочьяс жӧ. Роч челядьӧс велӧдны комиӧн сёрнитны зэв сьӧкыд. Но тайӧ уджыс Танялы вайӧ ыджыд радув. Роч челядьлы медводдза уроксянь нимкодь, мый найӧ кужӧны сёрнитны сійӧ ыджыд кывйӧн, кодӧс эз гӧгӧрвоны бать-мамыс. Челядь пыр радпырысь виччысьӧны выль коми урок. Таня нывкаыс тайӧ ме, роч челядьӧс комиӧн велӧдысь Тихонова Татьяна Григорьевна. Аттьӧ. Аттьӧ, Татьяна Григорьевна, ми водзӧ нуӧдам петкӧдчӧм. Ёртъяс, корам кутчысьны регламентӧ, да, 10 минут регламент серти тіянлы сетӧма, и мӧдӧн микрофон дінӧ петас Светлана Николаевна Ишунина, Сыктыв районса Борддом школа-садйысь воспитатель. Олӧмыс зэв лӧсьыд. Аттьӧ бать-мамлы, кывкутісны меным уджачӧн, кывкутысьӧн. Аттьӧ пӧч-пӧльлы. Босьтісны менсьым синмӧс сиктса олӧмлӧн мичлун вылӧ. Аттьӧ велӧдысьяслы, велӧдісны радейтны ас му, ас кыв да культура. Майбыр олӧмӧй, ӧні ме босьті паськыд туй. Мый нӧ тайӧ? Сёдйывӧ. Мича нин тадзи овлӧ сӧмын мӧйтӧн. Веськыд вылӧ кӧ мунан, звездаӧн лоан. Ме коми морт, рам да вежавидзысь, тайӧ туйыс абу менам. Шуйга вылӧ кӧ мунан, озырман. Бать-мам, ме кор эз лоны озырысь, гашкӧ, меным оз мӧйты. Веськыда кӧ мунан, шудаӧн лоан. Тайӧ менам туйыс. Ну, ме кӧсъя лоны шудаӧн. А сьӧлӧмӧй висьталӧ, мый шудыс челядькӧд уджын. Ме муна веськыд туйӧн. Видза оланныд, дона ёртъяс. Локті ме Сыктыв районысь, Иван Куратовлӧн чужанінысь. Шуӧны менӧ Ишунина Светлана Николаевна. Бать серти Шарапова. Ойон сиктын чужлӧм ныв. 1994-ӧд воын ме помалі Куратов нима педучилище да локті Вӧртӧм посёлокӧ, ас чужанінӧ. Вӧртӧм посёлокыс пуксьӧма Сыктыв ю бокын, мича посёлок. Вӧртӧмсӧ стрӧитлӧмаӧсь война бӧрын репрессированнӧй йӧз. Тайӧ и украинецъяс, и немецъяс, рочьяс, татаръяс. Комияслы тані сёрӧн тшӧтш овмӧдчӧмаӧсь. Кывсьыныс йӧзыс сёрнитӧны рочӧн, но коми кывйыд кӧть и шоча юргӧ жӧ. Вермасьӧ слайдыс. Локтӧм бӧрын ме уджалі ичӧт классъясын челядькӧд. А 2006-ӧд восянь уджала Кавольничаын ӧткодь арлыда челядькӧд. Велӧда найӧс сёрнитны комиӧн. Роч челядьтӧ, кыдзи шуисны, велӧднытӧ комиӧн абу кокни, но уджыс миян пуӧ. Челядькӧд нуӧдам уна рытпук. На понда унатор вӧчам. Шуласны тай челядьлы, тайӧ ыджыд шуд. Дерт, тайӧ тадзи. Найӧ миян мелілун, радлун, олӧмын кыпыдлун. А тэ дорӧ кӧ котырӧн локтӧны йӧз челядь, тайӧ ещӧ на ыджыд шуд. Сідзкӧ, миянлы, велӧдысьяслы, колӧ аттьӧавны найӧс да вӧчны налысь олӧмсӧ бурджыкӧн, лӧсьыдджыкӧн, гажаджыкӧн. А шуда мортыд ведь сійӧ сэтшӧм морт, коді видзӧ сійӧс, мый сылӧн эм. А миян быдӧнлӧн эм Коми му, коми кыв, бать-мам. Сідзкӧ, челядьтӧ колӧ велӧдны радейтны, пыдди пуктыны бать-мамсӧ, видзны вӧр-ва, велӧдны, мед тӧдасны коми йӧзлысь оласногсӧ, культурасӧ, мед видзасны коми кывтӧ быдӧнлысь. Менам группаын эм ичӧтик 4 арӧса нывка. Та нывкасӧ ме зэв ёна радейта. Сыысь, мый тайӧ аслас 4 арӧсӧн гӧгӧрвоӧ да мӧвпалӧ ыджыд морт моз. И зэв часто тайӧ меным шуӧ: нужно спасать язык наших коми предков. Тайӧ кыдзкӧ менӧ ышӧдӧ ещӧ на удж вылӧ. Коми кыв велӧдӧм, мед велӧдны коми кывйӧн, медводз колӧ чужтыны челядьыслысь муслун ас му дорӧ да коми йӧз дорӧ. Вот, ме чайта, мый коми Кор миян сёрнитысьяссӧ, найӧ миян кутшӧмкӧ на абу на челядьлы колӧ тӧдны необычнӧс. Вот тадзи налӧн чужӧ пытшканыс йӧз дорас, коми йӧз дорас да коми кыв дорас пыдди пуктӧмыс. Вот та пондаӧсь ми челядькӧд тшӧкыда паныдасьлам коми йӧзкӧд. Челядь окотапырысь видзӧдӧны накӧд комиӧн, тэрмасьӧны мыйкӧ шуны коми кывйӧн. Мед ӧти кыв, куим кыв, но комиӧн. Татшӧм сёрнитлӧмъяс бӧрас, татшӧм пыдди пуктӧм бӧрын и заводитчӧ кагаыслӧн кыв дорас матыстчӧмыс, сылысь донсӧ гӧгӧрвоӧмыс. Миян группаын и традицияын коми рыт нуӧдӧм. Тайӧ коми рыт вылас чукӧртам став коми рӧдвужсӧ челядьлысь, корам посёлокысь и кӧть олӧма коми йӧзсӧ, коді вермӧ, локтӧ. Чукӧртчылӧмъясыс кольӧны зэв гажа, йӧктӧм, сьылӧм, ворсӧм да чаюӧм кындзи ми век мыйкӧ вӧчалам. Вӧчлӧмӧй. Мыйкӧ водзӧ, да? Не знаю, мый. Вӧчлӧмӧй, висьтала, чипсан, картупеля ляпа, аканьяс вӧчлӧмӧй. Мый мыйкӧ ставсӧ сорсьыс тані миян программаын. Вӧчӧм той чипсан вӧчамӧй. Акань тӧ вӧчамӧй, челядьлы зэв ёна кажитчӧ. Челядьӧс тӧдмӧда вӧр-валӧн аслыспӧлӧслунӧн. Ветлам экскурсияяс вылӧ, чукӧртам шиповник, козьналам на шиповниксӧ пӧрысь коми йӧзлы. Пырӧдчылам муниципальнӧй, республиканскӧй да всероссийскӧй конкурсъясӧ «Экология», «Патриот» да «Исследование тематика» кузя. Эмӧсь и вермӧмъяс. Кыв велӧдан могысь пользуйтча уна сикас формаӧн да приёмӧн. Тайӧ и пиктограмма приём, мнемотехникалӧн, ИКТ-технологиялӧн приёмъяс. Тайӧ ставыс меным отсалӧ уджын. Меным ёна отсасьӧны коми аньяс. Ветлӧны миянкӧд и вӧрӧ, ӧтчылӧм шор дорӧ. Ачымӧс сӧвмӧда курсъяс да вебинаръяс вылӧ. Пырӧдчывлі республиканскӧй конкурсӧ «Творческие инновации при обучении детей коми языку». Ӧнія кадӧ лӧсьӧдала мультимедийнӧй презентацияяс челядьлы отсӧг вылӧ. Тайӧ стӧча шуӧм вылӧ презентацияяс, сёрни сӧвмӧдӧм вылӧ, лексика сӧвмӧдӧм вылӧ. Менам эм кӧсйӧм велӧдчыны лӧсьӧдны интерактивнӧй ворсӧмъяс лексическӧй темаяс кузя, программа кузя. А кыдзи колляла прӧст кад? Радейта быдтыны помидор, дзоридз. Ёна кажитчӧ лыддьыны да видзӧдны детективъяс, жугӧдны юр судокуӧн. А медся ёна радейта вотны тшак да кынны чери. Ме уджала челядькӧд. Ме зэв шуда морт. Сідзкӧ, уна во сайын ме бӧрйи олана да веськыд туй. А ӧні кӧсъя лыддьыны тіянлы Людмила Поповалысь кывбур, коді меным зэв ёна лӧсялӧ. Ме шуда аслам бӧрйӧм туйӧн, мый дзолюк оз тырыскӧд мем. Пыр ноксьыны, да уджавны мой виис, да Коми мусӧ пыддиавны нэм. Та вылын, дона кывзысьяс, помала. Аттьӧ. Аттьӧ, Светлана Николаевна. Ӧні корам петны сцена вылӧ, микрофон вылӧ Виктория Олеговна Чупроваӧс, Инта карса 10-ӧд номера школаын коми кыв велӧдысьӧс. Видза оланныд, пыдди пуктана жюри, кудз ёртъяс, дона видзӧдысьяс. Менам олӧм мича ӧшкамӧшка, талун ӧдйӧ югыд ран, гардысь гард. Аски вежсяс, кольквиж югӧр шонтас менӧ, лӧз ю визувтӧ да шогӧ. Луас кӧ сьӧд кымӧр кыськӧ, вевттяс гажа еджыд лун. Сӧстӧм зэрыс ваӧн мыськӧ, аслам туйысь ме ог мун. Коркӧ войвылын шондіӧн быдтӧм, тӧлысьӧн лелькуйтӧм муын вертеп грездын чужис нывка. Нимсӧ бать-мамыс пуктісны Виктория, вермысь вына морт. Тайӧ нывканас вӧлі ме. Олӧм заводитчис еджыд визьсянь. Кыдзи нуӧдам, сідзи мунас водзӧ. Быдми турунвиж гозъяс да кыдзъяс пи. Ижма ю бокын. Котырлӧн мусун век шонтіс менӧ. Бать-мам да вок видзисны лёкысь. Отсалісны мунны олан туй кузя. Ок и выльысь нывкаӧн ме вӧлі. Кор тырис меным 7 арӧс, велӧдчыны пыри. Кыдзи жӧ ме вежги велӧдысь уджлы? Ставсӧ тӧдӧ, гортса удж оз ков вӧчны. Став урокыс сылӧн кажитчис, но ёнджыка сьӧлӧм вылӧ воисны роч да коми кывъяс. Руд руа арся лунъясыс, еджыд кӧдзыд сынӧдыс, тувсовъя мугӧм ӧшинь-ув колисны вежӧрӧ тайӧ кадысь. Коми сьыланкывъясын да ворсӧмъясын бергаліс челядьдыр. Колис кад, помалі кык школа. Университетӧ сюри. Лунысь лун дасьтыси ёртъяскӧд семинаръяс кежлӧ. Сёрниті, мӧвпалі, сюся кывзі велӧдысьясӧс. Вуджи став мытшӧдсӧ. Но юрын вӧлі мӧвп, мый ме муна аслам пуктӧм могӧдз. Дипломӧн киын, чужан сиктын велӧдны шуд сюрис. Сиктса челядь рамӧсь, бурӧсь, быттьӧ том руд кӧрпъя, зільӧны босьтны тӧдӧмлун. Школаын уджалігӧн ме сюри веськӧдлысь резервӧ. Та вӧсна помалі академия. Зіля уджалі челядькӧд, став удж артмис. Бура уджалӧм бӧрын куим во мысти менӧ пуктісны школаын веськӧдлысьӧн. Тайӧ уджас петкӧдчис став рамыс. Быд кыв да вӧчӧмтор кывкуталӧм. Ставыс быттьӧ бур, а сьӧлӧм кыскис коми кыв дорӧ, челядь дорӧ. Ӧтчыд батьӧ вайис сир. Кори сылысь олӧм вежсьӧм. Сирыд копыртыштліс юр. И заводитчисны менам олӧмын вежсьӧмъяс. Менӧ корисны велӧдны коми кыв 10-ӧд номера школаӧ да карӧ. Уджӧн вӧлі тайӧ выль тшупӧд. Коми кывъя челядь бӧрын уджавны роч челядькӧд абу кокни. Тӧдмӧдны найӧс кывйӧн, культураӧн, коліс аддзыны ӧдзӧс зонпоснялан вежӧрӧ. И лои ме чужан кыв сьылысьӧн. Гӧгӧр дзирдаліс кольквиж сарми ви. Югыд шонді зонпоснялан нюм. И заводитісны миян урокъяс ворсны уна рӧмъясӧн. Торъя темаяс велӧдігӧн ми ёна радейтам вӧчны проектъяс. Гортса пемӧсъяслы паспорт, нӧдкыв чукӧр лӧсьӧдны, мойдъяс да кывбуръяс гижны. Медым садьмӧдны челядь вежӧрӧн коми культура дорӧ муслун, шыӧдчи фольклор дорӧ. Челядьлы воӧ сьӧлӧм вылӧ лыддьыны да кывзыны коми да роч мойдъяс. Лыддьӧм бӧрын уджалам орччӧдӧм вылӧ. Век шензьӧны, мыйта ӧткодьлуныс, но и торъялӧмыс сюрӧ. Кор урокъяс вылын ӧвтыштас мудзӧмлӧн руд ру, заводитам сьывны да ворсны. Челядьлы воӧны сьӧлӧм вылӧ «Пышкай», «Кошкӧ-бабӧ», «Тӧдмав, коді тайӧ», «Светофор» да мукӧд ворсӧмъяс. Но и асьныс весяс овны, лӧсьӧдӧны выль ворсӧмъяс. Быд урокысь ми артмӧдам и сети гажлун. Ог и вунӧды сьывны тшӧтш: «Марья моль», «Паськыд гажа улича», «Кӧч йӧктӧ-йӧктӧ» век чуймӧдӧны менсьым челядьӧс и корӧны йӧктыны. Муса чужан муӧн тӧдчӧм улын ме школасянь гижи неыджыд висьтъяс, кывбуръяс. Тайӧ кужӧмлунсӧ ме нуа олӧм чӧж, и челядьӧс заводиті велӧдны ньӧжйӧникӧн гижны. Медводз ми лэдзим неыджыд журналъяс, а сэсся и босьтім небӧгъяссӧ. Миян уна мӧв, а ещӧ на уна кӧсъян. И ставыс тайӧ мунӧ ворсӧм пыр, кокньыда. Челядь оз пукавны уджтӧ, петкӧдчӧны конференцияяс вылын, кывбур лыддьысьысьяс конкурс вылын, весиг Россия тшупӧдын. Быд велӧдысь — режиссёр и ворсысь. А велӧдчан вежӧс — ичӧтик театр. Сӧмын сідзи позьӧ пырӧдчыны тыр-бура мӧд культураӧ, мӧд кывйӧ. Тайӧ мӧвпысь ми огӧ вештысьӧй. И ворсам театрын. Талун пера, аски Кудым, а друг вӧрысь петӧ ош, медым тӧдмӧдны челядьӧс коми шыпасъяскӧд. Тані миян гартчӧ став рӧмыс. Кольквиж — тӧдӧмлун кӧсйӧм, гӧрд — енбиалун, лӧз — корсьӧм, еджыд — отсӧг, руд — мытшӧдъяс. А турунвиж — эскӧм асланыс вынъясӧ. Ӧтчыд школаын веськӧдлысь вӧзйис нуӧдны кружок Коми му йылысь. Меным петіс шуд юксьыны челядькӧд Коми мулӧн озырлунӧн, традицияясӧн, мойдъясӧн, ӧти кывйӧн кӧ, босьтыштны ӧдзӧс коми кыв сьӧлӧм, Коми мулӧн сьӧлӧм. Челядь заводитісны гӧгӧрвоны, мый морт олӧмын эм абу сӧмын ӧти культуралы, кывлы, но уна мукӧдлы. Мый став культураыс йитчӧны, тӧдчӧны ӧта-мӧд вылын. Татшӧм уджыс быттьӧ коми сӧстӧм сына, муса чужан сикткӧд аддзысьлӧм, чужан руӧн мавтыштӧм. И куим во ми кывтам лӧз ю кузя нимыс кодлӧн «Тӧдӧмлун». А менам олӧмын ӧні ӧзйӧ нёль рӧм: кольквиж — зарни пиукӧй, еджыд — муса бать-мамӧй, гӧрд — верӧсӧй, отсасьысьӧй — ёртӧй, а лӧз рӧм — радейтана удж. Сэтшӧм визув, но енбиа зонпосни. Ой, олӧмӧй, сьӧлӧм гажӧй, уна рӧмъясӧн ӧзъялан тэ. Коми кывйӧй, шонді банӧй, оз вермы тэнӧ бушков и тӧв. Аттьӧ. Аттьӧ, Виктория Олеговна. Ну и корам ӧні петавны микрофон пенӧ Светлана Юрьевна Стрекалова, Луздор районса Абъячой школаын коми кыв велӧдысь. Дасьтысьӧ Елена Фёдоровна Каданёва, Сыктывкарса 83 номера детсадысь воспитатель. Видза оланныд. Бур асыв ставныдлы, куті пуктана войтыр. Менӧ шуӧны Светлана Юрьевна Стрекалова. Ме ичӧт классъяс велӧдысь. И ме зэв рад пырӧдчӧ. Уна чуймӧдантор эм миян районын. Но кыдзи тай «Поле чудес» программаын шуӧны, медся бура да уна олысь йӧз йылысь вермас висьтавны налӧн пусьӧм-пӧжалӧмыс. И ме тіянлы вайи чӧскыд пӧжас. Татшӧм чӧсмасьӧмторсӧ пӧжалӧны миянлы, гашкӧ, быд керкаын. Быд мортлӧн эм аслас ичӧт рӧдина, места, кӧні сійӧс чужис, быдмис, верстьӧмис. Татшӧм инӧн меным лои муса Абъячой. А Абъячой тэ, Абъячой, тэ сьӧлӧм дой, тэ сьӧлӧм гаж, тэ сьӧлӧм дой, эн вурсьы сьӧлӧмысь кузь нэм, тэ медся, медся муса мем. Ме чужи тайӧ сиктас, ола тані жӧ. Тані менам бать-мам, ыджыд рӧд-вужкотыр, чужан керкаӧй, миян сиктным ыджыд, мича, пуксьӧма-шылькнитчӧма Луза ю пӧлӧн. Абъячойса шӧр школа менам велӧдчан нин. Ов Гагаринлысь новлӧ, ставлы тӧдса бур ним. И быд во апрель 12-ӧд лунӧ школаын мунӧ гажлун «За честь школы». Миян велӧдчысьяс да велӧдысьяс школаса гажлун кежлӧ вӧчисны проект. Абъячойлӧн сизим шензьӧдантор. Проект вӧчигӧн ставным гӧгӧрвоим: мусажык да мичажык миян чужан инысь абу нинӧм. Миян сиктын чужисны да велӧдчисны Абъячойса шӧр школаын уна енбиа йӧз. Разалісны найӧ республика, Россия да мир пасьтала. Та пӧвстын коми литература да искусство туялысь и критик, филология серти доктор Вера Алексеевна Латышева, контр-адмирал Юлий Александрович Фомин, Россияса народнӧй артист, Мариинскӧй театрса солист Владимир Борисович Ванеев, Коми Республикаса вужвойтырлӧн шылада драма театрса веськӧдлысь, искусствоса нимӧдана уджалысь Светлана Евгеньевна Горчакова да мукӧд. Тані коркӧ менӧ велӧдіс Александр Тимофеевич Урмышев. Ӧтиа кадӧ весиг директораліс. Сійӧ гижис аслас школа йылысь кывбур, а мӧд нималана земляк Пётр Васильевич Шучарин тайӧ кывбур вылас лӧсьӧдіс сьыланкыв. Сійӧ лоис школаса визитнӧй карточкаӧн. Оз на и быд велӧдчанін вермы ошйысьны татшӧм мича сьыланкывнад. Татчӧ воам ми, шондіа классӧ, Абъячойса шӧр школа, миян велӧдчанін. Ов Гагаринлысь новлӧ, ставлы тӧдса бур ним. Быдкодь тӧрыт на вӧлі первоклассникъясӧн талун помалам школа, аски воам ми Абъячойса шӧр школа, миян велӧдчанін. Ов Гагаринлысь новлӧ, ставлы тӧдса бур ним. Мыйсӧ олӧма школа сетіс тэныд, кӧні ми вӧлі, ми ог кутӧй. Абъячойса шӧр школа, миян велӧдчанін. Ов Гагаринлысь новлӧ, ставлы тӧдса бур ним. Абъячойса шӧр школа, миян велӧдчанін. чужан лунӧ. Аслам уджаланінӧ менӧ вочаалӧны миян велӧдчысьяс. Найӧс ме велӧда радейтны чужан му, пыдди пуктыны кыв на костын и комияс, и рочьяс, и украинецъяс, и армянъяс, и уна мукӧд национальностьса челядь. И быдӧн найӧ пиысь велӧдӧны коми кыв. А ме велӧда найӧс пыдди пуктыны да вылӧ донъявны чужан кывӧс, сылысь синмсӧ да мылашъяссӧ. Ме зэв ёна рад, кор челядьлӧн артмӧ, кор найӧ восьтӧны аслыныс выльторъяс. А сідзкӧ, и луныс муніс бура да колана ногӧн. А ӧні видзӧдлам ас йылысь сюжет. Со и петчис менам ас йылысь визитнӧй карточка. Коми оласног серти гажлунъяс дырйи козьналӧны казьтыланторъяс. Ме тшӧтш вая тіянлы козинъяс. Тайӧ Лузяночка, Луздорса ныв, миян символ. А со миян Луздорса кык ӧшмӧсысь минеральнӧй ваяс. Ӧтиыс сола, а мӧдыс вежӧдӧм. Сійӧ содтыштас тіянлы дзоньвидзалуннытӧ, бурдӧдас ас кыланнытӧ. Виччысям ставнытӧ миян гажа Луздор районӧ, Абъячой сиктӧ, Абъячойса шӧр школаӧ. Светлана Юрьевна, зэв ыджыд аттьӧ. Ӧти гусятор кӧсъя восьтыны, Светлана Юрьевна. Энӧ висьталӧй, да? Вот тайӧ сьыланкывйыс, коді юргис, коді тіянлы отсасис, народный артист Коми Республикаса народнӧй артист Пётр Васильевич Шучалин, миян тіянлы земляк. И вот тайӧ сьыланкывйыс Абъячойса шӧр школа йывсьыс, тайӧ вӧлі сылӧн дзик медводдза сьыланкыв, коді сійӧ ас олӧмас гижис. Вот талун тайӧ сьыланкывйыс тіянлы юрги, зэв ыджыд аттьӧ тіянлы. Ми водзӧ нуӧдам ордйысьӧм и сцена вылӧ корам Елена Фёдоровна Коданёва, Сыктывкарса 83-ӧд номера детсадысь воспитательӧс. Югыд лунсӧ личкис вой, сьӧлӧм вӧр сайӧ ӧтчис шонді. Узьны, узьны, сьӧлӧм туй, узьны, узьны, зарни шодлі, зарни шодлі. Талун муч. Нывка тіян чужи, но и зэв бур, а нёльӧн шуа. Видза оланныд, вот татшӧм ме вӧлі дзоля дырйи. Ой, ыджыд мамӧй локтӧ, час бара кутас менӧ велӧдны пӧжасьны. Велӧдӧ ме, велӧдӧ, ме некыдзи ог велав. Юр вӧлӧм не моз кӧ. Пыла, пыла, Галя, локтӧ. Ленуклы 16 арӧс, лэдзисны клубӧ йӧктыны. Ой, краситчыны, баситчыны колӧ, мича паськасьны, детинкаясыд лоӧны, гашкӧ, кодкӧ видзӧдлас. Ну, яс, локтӧ, ветлам, йӧктыштам. Локтӧ, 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 локтӧ. Кыдз чайтіс, сідзи эм, детинкаыд быттьӧ вӧлі. Матыстчӧ ӧти детинка ме дорӧ да шуӧ: «Ленук, верӧс сайӧ пет». Ме шуа: «Кутшӧм нӧ верӧс сайӧ петны, водзӧ на, тэныд колӧ армияӧ ветлыны, а меным велӧдчыны колӧ локны». Шуӧма, вӧчӧма. Мӧдӧдчис мусукыд армияӧ, а ме мӧдӧдчи мунны Сыктывкарса мӧдӧд номера педколледжӧ. Ой, заводитчис ок и гажа да вунӧдытӧм олӧм менам. А велӧдысьясыд миян кутшӧмӧсь вӧліны? И строгӧйӧсь, и лывкыдӧсь. Коркӧ ӧтчыд Зоя Васильевна, коми кыв и методикаысь велӧдысь, казяліс: став студентъясыс, прамӧй велӧдчысьяс моз, лекцияяссӧ сы бӧрся гижалӧны. А ме серпасала. Матыстчис ме дінӧ да шуӧ: «Ленук, кыдз нӧ тайӧ серпасъяснытӧ госэкзаменсӧ сдайт?» А ме Зоя Васильевналы шуа: «Зоя Васильевна, эн шогсьӧй, сдайта». Шуӧма, вӧчӧма. Сдайті экзаменсӧ 4 вылӧ, да сэтшӧм топыд, весиг тракторӧн он таляв. Ленукыд уджавны заводитіс. И заводитчис миян ок и гажа вунӧдытӧм кад бара. Уджалам ми ок и гажа, быдлаӧ пырӧдчам, быдлаӧ петкӧдчам. Видзӧдӧй, мый миян артмис. Ленок, вузьысь тані дзикӧдз вунӧд эн, но-ка, тырмас шойччынытӧ. И заводитчис менам зэв, зэв продуктивнӧй олан кад. И тайӧ лунсянь заводитчис миян «Коданьӧ» котырлӧн квест ворсӧм. Коді мый вӧчӧ. Кодкӧ сьылӧ бура, кодкӧ йӧктӧ, кодкӧ зэв сюся ӧктӧ тшак, кодкӧ зэв мича дзоридз быдтӧ, кодкӧ сюся да зэв тырмӧ ветлӧ кӧрт пӧв вылӧ. Татшӧм гажа ми олам. Ведь десантъясӧ, конкурсъясӧ да акцияясӧ пырӧдчигӧн ме аддзи, кутшӧм аслыспӧлӧса быд велӧдысь пырӧдӧ дзолюкъяссӧ ассьыс коми кывйӧ, велӧдӧ кывсӧ велӧдны. А ми, менам дум вылӧ волісны, воисны Константин Дмитриевич Ушицкийлӧн кывъясыс. Учите ребёнка каким-нибудь неизвестным пяти словам, он долго и напрасно будет над ними мучиться. Освежите эти картинки с 20, ой, слова с 20 картинками, и он их усвоит на лету. Тані дум вылад воисны баблӧн серпасалан рецептъясыд, педколледжын серпасалан конспектъясыд, а ме кутшӧм лӧсьыда тӧда технология мнемотехника. А ещӧ ми уджалам языковое погружение технология. И ме думайта, мыйла эськӧ тайӧ ставсӧ не ӧтлаӧдны. Ӧтлаӧдны, видлам, сэсся, гашкӧ, артмас. И артмис. Аслам кужӧм лунӧн юксям уджъёртъяскӧд. Немокӧд менам содӧ лунысь лун. Выль серпасъясын висьтъяс дорӧ, кывбуръяс дорӧ, сьылан йӧктанъяс дорӧ. И видзӧдлы, мый миян артмис. Вот кыдзкӧ тадзи олам, аттьӧ тіянлы видзӧдӧмысь. Корам петкӧдчыны Юлия Алексеевна Чувьюроваӧс, Сыктывкарса 33-ӧд номера школаын коми кыв велӧдысьӧс. Пыр сайын ветлін ыджыд багаж тӧдӧмлунъясӧн да кужӧмлунъясӧн Коми муын олӧмын. И кӧсъя тіянкӧд сійӧн юксьыштны. Кулӧмдінысь ме, Руч сиктысь, быдми пӧчук мам-бать ордын. Поки гажа кад сэк вӧлі, ӧнӧдз сьӧлӧмӧн ме гортын. Тайӧ менам ичӧтдырся фотокарточка, кодӧс вӧчліс ачыс на менам батьӧй. Быдтор велӧдісны вӧчны, зіль морт меысь петіс. Аттьӧ шуа аслам пӧчлы, шуда олӧм сетіс. Аттьӧ сыысь, мый ичӧтсянь овмӧдісны мейӧн муслун коми му дорӧ, коми кыв дорӧ. Менам котырын пыдди пуктісны вежавидзан да зільлун. И ӧні аслам челядькӧд ме тшӧтш челядьӧс велӧда вежавидзны да пыдди пуктыны ассьыныс мам-батьнысӧ, чой-вокнысӧ да мӧд кывъя йӧзӧс, лоны толерантнӧйӧн. Кокни див ордйис ыстӧма визувтысь ёль. Том лунӧй, том лунӧй, радейтан ёртӧй, пельпомъяс сайӧ эн коль. Тайӧ инструмент, сьыланкывъяс, композитор, ставыс гӧгӧрчис мен, дерт. Вӧлі сьӧкыдлуныс уна, но ме сыысь нэм ог пов. Ӧні челядьлы век шуа: зільлун тайӧ колантор. Колледж культуры пӧртіс олӧмӧ менсьым ичӧтдырся мечтаӧс. Век кӧсйи велӧдчыны кутшӧмкӧ инструментӧн ворсны. И сэні ме велӧдчи фортепианоӧн, баянӧн, а сідзжӧ и гитара вылын. И ӧні кӧсъя, но дерт жӧ, велӧдчы ещӧ и коми народнӧй инструментъясӧн, и кӧсъя тіянлы ӧні ворсыштны. Коми муын ола-выла, коми кывйӧн сёрнита, окотапырысь челядьӧс коми кывйӧн велӧда. Сідзжӧ колледж культуры велӧдчигӧн ме сьылі да йӧкті «Пелысь мольяс» ансамбльӧн. Весиг удайтчис ветлыны Финляндияӧдз, кывлі финскӧй кыв. И ӧні аслам челядькӧд век, кор миян финно-угорскӧй йӧз йылысь тема, ме век петкӧдла ассьым фотографияяс да видеояс сійӧ кад йывсьыс. Зэв ыджыд аттьӧ кӧсъя шуны колледж культуралы, сійӧ кадсьыс да сійӧ уна бурторсӧ сетӧмсьыс. «Пелысь мольяс» ансамблькӧд менам челядь тоже тӧдсаӧсь, ветлісны концертъяс вылӧ сылӧн, ветлісны колледж культураӧ, мекӧд тоже тшӧтш тӧдмасисны сійӧ культураыскӧд, да. Водзӧ ме пыри велӧдчыны Коми государственнӧй педагогическӧй институтӧ. Медым велӧдысьӧн лоны, челядь радейтны зэв колӧ. Медым велӧдысьӧн лоны, удж мед сьӧлӧм пытшкад олӧ. Институтын велӧдчигӧн медся тӧдчанаӧн лои пыдісянь коми кыв велӧдӧм. И сэсянь ме заводиті чукӧртны дидактическӧй материал. Сійӧ и презентацияяс, контрольнӧй уджъяс, проектнӧй уджъяс. Миян челядь зэв радейтӧны проект. И дерт жӧ, ми сійӧ став тӧдӧмлунъяссӧ петкӧдлім конкурсъяс вылын, ӧні регыд на вӧлі миян и конференция, кӧні босьтім медводдза места. И кӧсъя тіянӧс тӧдмӧдны миян медводдза уджын, менам, наверно, медводдза уджын, коді челядькӧд вӧлі вӧчӧма проектнӧй удж. Тайӧ «Небӧг видза олан, гажа тулыс». Тайӧ уджас ми пӧртім коми текстъяс, вуджӧдім роч вылӧ, мед вӧлі позьӧ вӧлі и роч челядьлы тшӧтш тӧдны, то есть кык кыв вылын тайӧ небӧгыс. Тані миян и сьыланкывъяс, и асланыс серпасъяс, тувсовъя серпасъяс, и ребусъяс, то есть творческӧй удж челядьлӧн. Кӧсъя аттьӧ шуны тайӧ Коми муыслы, аслам мам-батьлы, пӧль-пӧчлы, став велӧдысьлы, коді менӧ велӧдіс тайӧ олӧмас. И ме думайта, да коми кывйыд оз на кус, и век кутас юргыны да дзирдавны водзӧ. Быдӧс шондіыд век на тай кайӧ, став ловъя олыслы югыдсӧ вайӧ. Огӧ на ловъясӧн ставӧн ми усьӧй, быдӧс ляскысьӧй, лёксьӧй да юсьӧй. Ас чужан му вылын гӧсьтӧ новлыддьысь. Чужан кыв миянлысь, чужан кыв миянлысь некод оз мырддьы. Чужан кыв миянлысь, чужан кыв миянлысь некод оз мырддьы. Аттьӧ, Юлия Алексеевна. Да, сэсся петкӧдлыны ачыс визитнӧй карточкасӧ Евгения Валерьевна Мартынова, Сыктывдін районса Пажга детсадйысь воспитатель. Вӧлі кусӧдӧма. Паськыд миян Комиын, гӧгӧр шуггӧд парма. Тані нуӧ Сыктыв ю ассьыс васӧ рама. Сыктыв бокын мича сикт, видӧдны нин тыртӧ, быттьӧ югыд визув ва сылӧн олӧм кывтӧ. Пажга сиктӧ сьӧлӧм шӧр чужӧма меным, кыдз пурас да пожӧм вӧр мичмӧдӧны тэнӧ. Ыджыд мам да ыджыд ай зэв ёна радейтлісны коми кывсӧ. Миян жӧ унатор нин вунсьӧма. Ме чужи куми семьяын. Но миян кӧ челядь кӧ сёрнитлісны сӧмын рочӧн. Но олӧмыс бергӧдчис сідзи, мый коми сёрниыс кутіс пырны пыр ёнджыка, ёнджыка менам олӧмӧ. Ме петі верӧсӧн. И вои семьяӧ, кӧні ставныс сёрнитісны комиӧн. И ме тшӧтш наяскӧд. Тайӧ менам верӧс, унаӧн на тӧдӧны, Мартынов Дмитрий. Сійӧ «Зарава» нима йӧзкостса хорӧн веськӧдлӧ. «Зарава» котыр зэв ёна радейтӧны сьывны коми сьыланкывъяс. И ме наяскӧд тшӧтш. Ме сьӧрысь вайи куд. Тайӧ кудсӧ вӧчліс коркӧ верӧслӧн ыджыд ай, мастер, народный умелец Аверин Семён Ильич. Ме коркӧ тоже видлі кынысь-унмӧдысь. Со татшӧм лапти менам артмис. Но вылынысӧ сійӧс, дерт, эз удайтчы, чорыд кодь, но аслам уджын сійӧс используйта зэв ёна. Кор велӧдам, тӧдмӧдам челядьӧс коми паськӧмӧн, коми важся олӧмӧн. Да и мукӧд мероприятиеясын тоже. Со ме тані Пера-багатыр. А ещӧ челядькӧд да воспитательяскӧд да бать-мамъяскӧд пуктылам спектакльяс, коми войтъяс, кӧні, дерт жӧ, тоже пасьталам важся паськӧм. А тайӧ миян медбӧръя спектакль. «Чом теремок». Менам челядь. А коді тӧдӧ, мый тайӧ татшӧмыс? О, ставныд тӧданныд, молодечьяс. Тайӧ инструментнӧн радейтӧны ворсны челядь и садйын, и менам гортын. Тайӧ менам челядь, радейтам сьывны и кутӧны ворсны. А со тайӧ мича гӧнса пӧвсӧ серпасаліс менам медыджыд ныв, менам эшмӧти ныв Наталья. Сійӧ велӧдчӧ Сыктывкарса университетын. Народно-художественнӧй культура факультет вылын. Сылӧн енбиа уджъяс пышйӧдӧны менӧ и челядькӧд вӧчны уна мичатор. Со ми серпасалам аканьлысь водздӧра да гӧнса пӧг, вӧчам тайӧс картупельысь вӧчӧм печаткаясӧн. Тӧдмалам ӧттшӧтш ещӧ и коми пасъяссӧ. Велӧдам не сӧмын челядьӧс, но и бать-мамъясӧс, вӧчлім, петкӧдлім мастер-класс, коді нетрадиционнӧй техника кузя. Но аппликация, дерт, вӧчам, серавӧнь, мича серавӧнь. Челядькӧд вӧчам сёйысь быдсяма дозмукъяс, гырничьяс, дасьтъяс. А тайӧ миян мастер-класс, кӧні велӧдчим вӧжасьны челядькӧд, бабъяскӧд, мамъяскӧд коми шаньга, шыдӧса шаньгаяс. Ну и ворсік дырйи, конечно, дерт жӧ нин, тӧдмасям коми пасъяс, коми орнамент. Содтысям бать-мамъяскӧд коми уголок. Ну и дерт жӧ нин ми ворсам. Ворсам коми йӧзкостса ворсӧмъяс да либӧ роч ворсӧмъяс, кодӧс вуджӧдам коми кыв вылӧ. Тайӧ кудсьыс позьӧ кыскыны ещӧ унатор пӧльлӧн да пӧчлӧн вӧчӧмторсӧ. Но позьӧ и содтыны татчӧ. Ме окотапырысь велӧдча миян садса воспитательяслысь, мукӧд садса воспитательяслысь да тіян, бур йӧз, енбиа йӧзлысь тоже велӧдча. Зэв ыджыд аттьӧ видзӧдӧмысь. Аттьӧ, Евгения Валерьевна. Ну, а ӧні локтіс кад петкӧдчыны Таисия Михайловна Михайловалы, Кӧрткерӧс районса Богородск детсадйысь воспитательлы. Видза оланныд, конкурс донъялысьяс да удж ёртъяс. Менӧ шуӧны Михайлова Таиса Михайловна. Сьыланкыльын да сьывсьысь. Чужи быдмысь ӧтвыв шӧрын, деревняысь петі. Тадз жӧ ме йылысь позьӧ шуны. Чужи ме Ыджыдвидз сиктын, Висер сиктӧ мамтӧг лои. Тадзи ме лои ас сиктса, Висерса. Тані ме ветлі челядь видзанінӧ, помалі школа. И бара на Висер сиктыд вермис, верӧсӧй тшӧтш Висерса. Ӧні ми быдтам пиӧс, Арсеньӧн шуӧны. Дерт жӧ, сиктын уджтӧг некыдз, да и велӧдчыны колӧ. Школа помалӧм бӧрын ме пыри отсасьны олӧмаяслы. Сы кості помалі педагогическӧй колледж. Пӧль да пӧчьяс бӧрся колӧ тӧждысьны. Видзысьяслӧн ыджыд сян, кодъяс ӧтнаныс нин колис, найӧ дінын ме кыдз мам. Печки костӧй мӧвпӧ лэбӧ, тадз жӧ олӧмыс мунӧ. Вурунсӧ на тыртан оз кыйӧ, ог ӧд ӧти лунӧ. Радейтлі ме колькӧдз дорын, кольны ассьым кад. Пӧчкӧд вӧрӧ ветлывлім, сідз жӧ турун куртлывлім. Уджъяс бӧрся кочӧ печкӧ, а ме шуа: пӧчӧ, шойччышт. Сійӧ вӧлі неуна смелӧя, а шуӧ: уджтӧ кӧ заводитан вӧчны, колӧ вӧчны нылкӧд помӧдзыс. И колледж помалӧм бӧрын менам кӧсйӧмыс збыльмис. Ме ӧні уджала капличаӧн, сійӧ челядькӧд. Миян садным дзик на выль, осьтам ставныдлы, сё збыль. Уна бурсӧ тӧдмалам, сьӧлӧмсянь ми тані олам. Ворсӧм моз ышмыштам, чӧскыд мункӧд шедӧдам. Михая шыд да вьӧ, ёнмӧ миян ки да кок. Сьылам, йӧктам детсадйын, петкӧдчылам йӧз водзын. Гажа жӧ нин челядь кад, дыр миян и детсад. Сідз жӧ мам, бать отсӧгӧн, но и некыдз мӧд ногӧн. Ордйысьӧмъяс нуӧдлам, гажа серам петкӧдлам. Ногӧн кӧть школаын, детсадйын кӧть йӧркӧдшкын, радейтам ми колльӧдас, снимокъясным 510. Ой, сё мый пӧрӧй олӧмӧй, гажа садйын быдмӧмӧй, аттьӧ ставлы шуам ми, садкӧд мед оз орлы сі. Мый нӧ тайӧ, Таиса Михайловна, гажтӧм ушкӧдчи? Конкурс вылын да колӧ гажӧдчыны, сьывны. А вай сьылыштам и йӧктыштам. Висер бӧрся пом олысь, тӧдӧм лун вылын зэв олысь, уртан нимын бура кутін, ачыс весиг сюрмын. Таиса Михайловна, вермасьӧм олана, эм мый петкӧдлыны, шуны, эм мый босьтны сьылыштны. Мый ми сійӧ уджам, ми дзолюкъяс дорын сэсся, ӧні менам уна челядь, сьӧлӧмсянь ме артыся. Миян детсадын дзик выль. Баньӧмаӧсь, кор ми мышам, пессям, баньӧмаӧсь, видла, видла, баньясӧ босьтім. Рыт-пыт, рыт пӧжаси пусси. Музыкаыс миян гармонь, корсӧ, пожалуйста. Аттьӧ зэв ыджыд ставныдлы. Водзӧ ордйысьӧмсӧ нуӧдас Ольга Александровна Можегова, Луздор районса, Луздор районса Ношуль школаын коми кыв велӧдысь. Босьта, босьта. Видза оланныд, ме Ношуль сиктысь. Став ассьым олӧм вылын ме тіян водзын петкӧдла. Кадрильын мості арталӧй витӧквать фигура. Медводдза фигура — челядьдырся. Луза дорын, Ношуль сиктын, чужи быдми Арня ны-воӧн. Некор меным шог эз босьтлы. Быд лун гильзи, быд лун ворсы. Частӧ мӧдӧдчывлі бӧрӧ, на берушка киӧ босьтлі. Гортса лунсӧ колиг моз мамкӧд водім сэтӧр, оз. Кӧдзыдысь эг повлы, босьтлі лызь да дадь. Луза берег гору лэбзис сэні садь. Мӧд фигура — велӧдчӧм. Локтіс кад, и мама шуис: воис велӧдчан пора. Тӧдны важӧн меным колӧ, кытысь лои, чужи муыс, коді, кӧні, кыдзи олӧ. Став предметыс меным шедіс. Роч кыв, коми бура тӧді. Шуи: коми кыв медводдза сӧвмас, велӧдысьӧн колӧ меным лоны. Коймӧд фигура — студенталӧм. Школа помасис зэв ӧдйӧ, ковмис мунны Сыктывкарӧ. Пыри филология семьяӧ. Куті велӧдчыны зіля. Финн-йӧгра факультетыс меысь прамӧй мортӧс вӧчис. Ыджыд тӧдӧмлунъяс сетіс. Паськыд туй мем водзӧ босьтіс. Некор оз лон студент кадыс. Пыри ме учитель радӧ. Киын менам лӧз диплом. Позьӧ нажӧвитны сьӧм. Нёльӧд фигура — быдлунся. Чужан школа вывті рад, босьтчи тані уджавны. Сэсся локтіс гажа кад верӧс сайӧ петны. Регыд чужис ныв да би. Уджыс лоис юр выв тыр, ставлы коліс отсавны, ставсӧ коліс удитны. Школа босьтӧ уна вын. Класснӧй руководство, собрание, да и РОНО-сянь волывлӧ быдсикас задание. Но шогӧ ме ог узь. Тӧвнас лыжи вылӧ сувта, гожӧм локтас, йӧрын нокся. Арын вӧрын водас тшак тӧвбыд кежлӧ запта. Сцена вылын сьыла-йӧкта, конкурсъясӧ пырӧдча. Та вылӧ и челядьӧс ме ышӧда, ас бӧрся век нуӧда. Витӧд фигура. Уджалам. Урокъяс вылын стрӧг да мелі, но овлӧ, мый шмонитлам. И ФГОС-тӧ радейта, проблемнӧй, проектнӧй технологияӧн вӧдитча. ИКТ-ӧ велалі, компьютер быттьӧ бог. Сямлун ёна кыпӧдіс и лючки гӧгӧрбок. Коми кывйыд миян муса, ёна небыд, бур и шань. Ӧні тіянлы ми тані нимкодьпырысь сьылыштам. Подожди. Микрофон. Сьылыштам. и чужан кывным медся бур. Шуам, вылӧ кыпӧдӧма юр. Аттьӧ кывзӧмысь. Аттьӧ, ёртъяс. Ольга Александровна Можегова петкӧдчис. А ӧні корам сцена вылӧ Мария Васильевна Кулиш, Сыктывкарса 30-ӧд номера школаын коми кыв велӧдысьӧс. Тайӧ конкурслы кутшӧм кӧсъя шуны, кутшӧм дона миян чужан му да коми. Коді нинӧм оз тӧд. Коді нинӧм оз тӧд. Тайӧ конкурсӧ пырӧдчӧмӧн ме кӧсъя шуны, кутшӧм дона миян чужан му да коми кыв. Коді нинӧм оз тӧд, сійӧ нинӧм оз радей. Коді нинӧм оз куж, сійӧ нинӧм оз гӧгӧрво. Коді нинӧм оз вӧч, сійӧ нинӧм оз и сулав. Унджык тӧдӧмлунъяс — ыджыдджык муслун. Ыджыд муслун — бур олӧм, бур удж. Дона батьӧ, ме пыр кӧсъя лоны тэ кодь бур кипод туяӧн, тэ кодь кыпыд лолаӧн, тэ кодь йӧз дорӧ сибалысьӧн. Муса мамӧ, ме пыр кӧсъя лоны тэ кодь авъяӧн, тэ кодь зільӧн уджачӧн, тэ кодь вежӧра сьӧлӧмӧн. И йӧзкостын медводз донъяла ӧтсӧгласӧн олӧм, чоя-вокмӧс, сьӧлӧм восьтӧмӧн. Галина Васильевна Бутрева. Велӧдчӧм да велӧдӧм йылысь. Мыйта эськӧ тэ эн ов, став олӧм чӧж велӧдчы, сенека. И челядь быдтӧм, и велӧдӧм оз юкны. Лев Николаевич Толстой. Аслад быдлунъя примерыд медбур челядь быдтӧмын. А коми шусьӧгъяс висьталӧны: ов да выв, да век велӧдчы. Велӧдчытӧгыд мортӧ он во. Велӧдчан кӧ, морт туй шедӧ. Кӧні эськӧ эз вӧвны тӧдӧмлунъяс, мун нала, адыгейскӧй. Кӧсъян унджык тӧдны, этша жӧ кузь, испанскӧй. Коді уна тӧдӧ, сійӧ унджык и велӧдчӧ, португальскӧй. Кӧсъян овны во — кӧдз нянь, овны 10 во — рӧдмӧд сад. Кӧсъян овны нэм — велӧд йӧзӧс, чувашскӧй. Удж йылысь. Уджын мынӧдас миянӧс куим ыджыд мытшӧдысь: гажтӧмысь, лёкторысь, гӧйлунысь. Вольтер. Колӧ радейтны найӧс, колӧ радейтны сійӧс, мый тэ вӧчан, и сэки уджын весиг медся сьӧкыдыд лэптысяс творчествоӧдз. Максим Горький. Оз уджыд бӧрйы мортӧс, а мортыд уджтӧ, висьталӧ Сократ. Удж йылысь коми шусьӧгъяс. Мортыд уджын мортъямӧ, мортӧс удж мичмӧдӧ. Мастерыд тӧдчӧ удж сертиыс, кын сьӧлӧмнад и уджыд кын. Мортыд кӧ вӧчӧ радейтана удж, мудзӧмыс лунӧ абхазскӧй. Быд удж радейтӧ сьӧлӧм сетӧм, манси. Бур удж ачыс ас йылысь висьталӧ, кубинскӧй. Кужӧмлуныд оз кокниа во, хинди. Коми кыв видзӧм йылысь. Медым лоны бур велӧдысьӧн, колӧ радейтны сійӧс, мый тэ сетан, и радейтны найӧс, кодӧс велӧдан. Василий Ключевский. Мед жӧ эськӧ рудзӧг тусь моз шуӧм кывйӧй муас усьӧс, мед жӧ нэмъяс мысти сійӧс, Изас — коми мортлӧн киыс, висьталӧ Александр Михайлович Лужиков. Школаын челядь босьтӧны выль тӧдӧмлунъяс. Но талун колӧ не сӧмын тӧдны, но и лӧсьӧдан наӧн кужны вӧдитчыны. Медым тайӧ збыльмис, колӧ сетны челядьлы кывны и аддзыны ассьыныс творчествоа позянлун. Бать-мам отсасьӧм йылысь. Уна торйӧн отсасьӧны велӧдчысьяслӧн бать-мамъяс, кодъяс рад пырысь водзмӧстчӧны миян конкурсъясын. Таысь кындзи бать-мамӧс видза кора урокъяс вылӧ. Челядькӧд ӧттшӧтш и гӧсьтъяс сідзжӧ петкӧдлӧны ассьыныс творчествосӧ, тӧдӧмлунсӧ уджъясын. Ӧтвылысь лоӧ бурджык, интереснӧйджык. Лун чӧж, лун чӧж ми овлывлам быдпӧлӧс. Удж бӧрад быттьӧкӧ ог и лолав. Но шойччыштӧм бӧрын бара нин мӧвпала. Ӧттӧг гӧлӧй пеш вич. Аттӧ, кутшӧм гӧгӧр мич. Лов озырлун йылысь. Озыр сійӧ, коді вермӧ сетны медся коланатор разӧдны лов озырлунсӧ. Мортыд сетігад пыр мыйкӧ содтӧ мӧдыслы олӧмас, и тайӧ мыйыс век жӧ бӧр бергӧдчӧ сылы. Лыддя, мый велӧдысьлӧн шудыс абу сӧмын тыр-бура урок сетӧмын, но и челядьлы овны ӧтсӧгласӧн отсалӧмын, сӧстӧмлунсӧ корсьӧмын, искусство дорӧ писькӧдчӧмын, важ йӧзлысь индӧдъяс велӧдӧмсӧ пыдди пуктӧмын, видзӧмын, а сідзжӧ быдмысь мортлысь творчество сӧвмӧдӧмын, енбиалунсӧ аддзӧмын. Аттьӧ. Водзӧ нуӧдам уджтаснымӧс и корам тӧдмасьны Вера Васильевна Туисоваӧс, Емдін районса Кошматор школаын коми кыв велӧдысьӧс. Менам овдӧра, пасьтыд подгӧра, тэнӧ сывъялысь Эжва ю. Кӧмтӧ озыр коми гижысьясӧн. И ми рад пырысь быд во корлывлам и виччысям наӧнӧс школаын. Мича подгӧра, баблӧн джодждӧра, йӧзӧн нимавны пусьы пу. Чеччысь шондітӧн вайӧ моздӧрас, локтысь луныскӧд ыджыд шуд. Ыджыд шуд и сійӧ, мый збыльмӧны тэнад кӧсйӧмъясыд. Вузасьысь. Да, ме эг ло вузасьысьӧн. Но ме быд лун дон босьтӧ сета челядьлы ставсӧ, мый эм и мый тӧда. Эг кӧ вӧв велӧдысь, эг бы сулавтав. Артистка. Да быд велӧдысь ті аддзанныд, мый найӧ артистъяс. И рӧст кадӧ тшӧкыда петкӧдчывла сцена вылын. Менам муӧй Коми му, менам кывӧй коми кыв, менам муӧй Коми му, лолӧй коми сьыланкыв. Мича матыс, мича ас, чужан мулӧн верна пас. Аттьӧ. А миян колис медбӧръя петкӧдчысь Анастасия Владимировна Бушенева, Кослан школаын коми кыв велӧдысь, Удора район. С Тиманского кряжа, с глубинных болот на север Руси речка течёт, где белое море, где солнца закат, красой неземной край, любимый объят. Здесь, дорогая, ты хороша, и чище тебя аж сияет душа. Кормилица наша, ты жизнь и судьба, луга заливные, крутые берега. Бочка берёг, земли не сдаётся, так уж давно здесь у нас повелось. В этом краю солнце смеётся, родиться и жить нам с тобой довелось. Чолӧм, кытысь нӧ тэ? Мозын вылысь, Пыздінысь. Ме тшӧтш сэтысь. Коді нӧ тэ? Ме Наста. Кутшӧм Наста? Лади Наста. Кутшӧм Лади? Сань Лади. Кутшӧм Сань? Микӧл Сань. Кутшӧм Микӧл? Епим Микӧл. Кутшӧм Епим? Ёгор Епим. Кутшӧм Ёгор? Зак Ёгор. Кутшӧм Зак? А код тӧдас кутшӧм, сідз тай нин тай олӧма, кытысь бара и волӧма. Ме коми морт, зэв шуда морт. Мам морӧс бердын быдмӧм дзоридз. Ме чужи сэн, кӧн уна нэм, мозыныс ляскӧ пыйыс дорӧ. Мен коми кыв, пыр медся сыв, но шудлунъяслӧн доныс сын, кор мамлӧн ки да сьӧлӧм би мен отсалӧны олан кыв. Удораса войтырыс зэв бакйӧвӧсь, а кӧні ме он бакйӧв, мый кужа вӧчны? Мозын вылысь чери кыйны батьӧй велӧдліс. А кутшӧм чери радейтан кыйны? Сир да ёкыш, мык да сёкад. А черисьыс нӧ мый вӧчан? Вузалан али ачыд сёян? Ачым, дерт, сёя. Пуа, пражита, солала, а кутшӧм чӧскыд курникъяс пӧжала, волы чӧсмасьыштам. Быть вола, меным ӧд черисӧ некод оз кый. Наста, а эг-ӧ ме тэнӧ неважӧн районса сцена вылысь аддзы? Вермас лоны, ок и ёна ме радейта сиктса да районса фестиваль-конкурсъясӧ пырӧдчыны. Гулӧн вӧр да ризум ю, сьылысь лэбач, пытшкӧн вич, гӧгӧрӧслыс колӧс мич. Йӧзыс тані олӧ шань, удал зон да роча тань. Кипӧн туя уджач, бур, некӧн татшӧмыс оз сюр. Коми мулы миян горт. Мам-бать, пӧль-пӧч, медбур ёрт. Тані чужим, быдмим, олам. И ас йӧзлы, чайтам, колам. А орччӧн нӧ челядьыд? Да, быдтакӧд пиӧс, ыджыдджыкыслы 13 арӧс, ичӧтыслы 6. Ме чужи сэн, кӧн мусыныс окалӧ пыйыссӧ, видзӧ чикӧдз косьмӧмысь. Ме сёрнита аслам пиянкӧд комиӧн, видза кывсӧ кусӧмысь. Наста, а кӧні нӧ тэ уджалан? Уджала ме Косланса шӧр школаын коми кыв велӧдысьӧн. Ышӧда, кыдзи пуктыны да радейтны Удораса ныв-зонӧс коми кыв да культура, юкся накӧд аслам кужӧмлунъясӧн да тӧдӧмлунъясӧн. А кӧні нӧ велӧдчылін? Велӧдчылі ме Пызьтиса шӧр школаын, Юралысь бердса искусствояс гимназияын, Сыктывкарса канму университетын да том гижысьяслӧн гожся университетын. А коми кывбуръяссӧ ачыд жӧ гижан? Ачым. 5 во сайын петіс неыджыд кывбур чукӧр «Уна рӧма шуд». Ме Енлысянь уна ог виччысь, мен олӧмсьыс быдтор оз ков. Пыр дзоньвидза вӧліс мед мамӧй, да некод эз дойд сылысь лов. Мед шудаӧн быдмисны пиян, и некор эз вунӧдны гор. Мед котӧртӧн паськаліс миян да пыр вӧліс керкатыр ёрт. Мед юргис на комиӧн сьылӧм, ас кывным эз кус мед, эз вун. Став лёкыс мед бокtiджык мунас да гажӧдас талунъя лун. Вай видзӧдысьястӧ неуна гажӧдыштам. Вай Пызьтин йылысь сьылыштам, а неуна на йӧктыштам. Кутшӧм нӧ ті татшӧм нывъясыс? Пызьтинысь ми, Пызьтинысь ми, Пызьтинысь ми, ми, ми. Чужи, быдми Пызьтин сиктын, сійӧ сетіс мунысьлы, ветліс, сулис, пасьталіс да дӧзьӧритіс кутйӧмӧн. Ставыс тані миян дона, керка, карта, пӧчлун. Ыджыд школа, ёртыс, садик, кар, больница, сиктын ветлам. Ӧдйӧджык Пызьтин сиктысь ми бӧрӧ ставӧн бергӧдчылам. Кытысь нӧ ті татшӧм нывъясыс? Пызьтинысь ми, Пызьтинысь ми, Пызьтинысь ми, ті татшӧм нывъясыс. Пызьтинысь ми, Пызьтинысь ми, Пызьтинысь ми, ми, ми. Ӧктам тшаки, воктам вотӧс, выям дӧзмӧс, выям ёс. Ӧктам челядь, чӧктам налы, олі сідзжӧ миян моз. Тані миян пӧль-пӧч воліс, шоныд сьылык чойта воз. Чужан муас Пызьтин сиктӧ, тані вылӧ Ӧдйӧджык Пызьтин сиктысь ми бӧрӧ ставӧн бергӧдчылам. Кытысь нӧ ті татшӧм нывъясыс? Пызьтинысь ми, Пызьтинысь ми, Пызьтинысь, кытысь нӧ ті татшӧм нывъясыс? Пызьтинысь ми, Пызьтинысь ми, Пызьтинысь ми, ми, ми. музыкантъяслы, а ӧні воис важӧн кад ёртъяслӧн программаясын индӧма, кӧні позьӧ торъясьыштны, а конкурсантъясӧс ми виччысям 15 часын гӧгрӧс пызан сайын, коді котыртчас тані жӧ Коми Республикаса войтырлӧн ёртасян керкаын. Чӧскыда сёйны-юны. Пӧдди Пуктана конкурсӧ пырӧдчысьяс, Пӧдди Пуктана жюри, Пӧдди Пуктана видзӧдысь войтыр. Талун ми водзӧ миянкӧд пырӧдчам миян конкурсӧ. Зэв бура быдӧс петкӧдчыны медводдза этапын, зэв ыджыд аттьӧ тіянлы сьӧлӧмсянь. Молодечьяс, ми чайтам, мый вот та мӧд этапыс тіян тоже лоӧ кокниӧ. Тані колӧ петкӧдлыны сійӧ, кыдзи ті кужанныд варовитны, кыдзи ті кужанныд йӧзыслы висьтавны ассьыныд мӧвпнытӧ, кыдзи ті верманныд лоны пропагандистъясӧн, кодъяс вӧчӧны ставсӧ, медым эськӧ коми кывйыс вужъясьыс юрлӧма быдӧнлы, да, и вежсьыяслы, и челядьлы. И вот та могысь ми нуӧдам тайӧ гӧгрӧс кизансӧ, кодлы нимсӧ шуӧма тадзи: «Кытчӧдз лоӧ сьыланкывъя коми, сэтчӧдз вужйыс му вылысь оз ор». Тайӧ кывъясыс Василий Григорьевич Ладыгинлӧн, сылӧн кывбурысь. И гӧгӧрвоана, мый татшӧм кывъясыс сэтшӧм контекстнӧй, чайтам, сэтшӧм ярскӧма шуӧм. И кутас та йылысь сёрнитны, гӧгрӧс кизансӧ кутас тіянкӧд нуӧдны быдӧн лыддьыса морт, Пӧдди Пуктана, Пӧдди Пуктана морт, да вежӧра Венья Григорий Фёдорович Катанзейский. Сійӧ «Коми му» да «Чушканзі» газет-журналлӧн главнӧй редактор да «Коми му войтыр» рӧдмӧдӧмлӧн секретарь. Сетам сылы кыв, кӧсъя тӧдчӧдны конкурсӧ пырӧдчысьяс, мый ми кутам донъявны сійӧ, кыдзи ті пырӧдчанныд сёрниӧ. Оз ков виччысьны, кор тіянлы сетасны микрофон. Помещениеыс абу ёна ыджыд, сы вӧсна колӧ пырӧдчыны сёрниӧ аслыд. Да? Но гӧгӧрвоана, мый правилӧяссӧ асьныд тӧданныд. Мый мукӧдӧс не перебивайтны, да? И кыдз бы асьтӧ быдтӧ вежавидзӧмӧн, кыдзи ті асьтӧ петкӧдланныд медводдза этапын. Тау. Видза оланныд. Сценарийсӧ тані зэв бура копайтӧм, да. Ме кодь пырысь сьӧлӧмӧн тіянӧс тайӧ вермасьӧм вылас, тайӧ конкурс вылас. Зэв рад, мый татшӧм уна чукӧрминныд, татшӧм уна морт пырӧдчӧны тайӧ вермасьӧмӧ. Сідзкӧ, коми кывйыслӧн ӧткӧлуныс, кыдз шуасны, оз на либмы. И сідз, коркӧ Василий Григорьевич Ладыгин аслас ӧти кывбурын нин пасйӧма, мый кытчӧдз лоӧ сьыланкывъя коми, Сэтчӧдз вужйыс мувӧдз оз ло. Но тайӧ лоӧ миян талунъя гӧгрӧс пызан чорыд торйӧн. Кыдзи Зоя Васильевна пасйис тіянлы, висьтасьны кутам ставӧн, воя сьӧлӧмсянь кыпыда, окотапырысь. Шогышта кывтіны бӧрйим. Ставсӧ висьтала. Чайта, микрофон вӧсна тышкасьны ті он кутӧй. Но кутам кӧ, первой кинотӧ лэптӧй. Ме кыдзи кута тіян, лоа тіян рефери сяма. Судья. И сідз заводитам. Ме сиа тіянлы тайӧ конкурсас ыджыд вермӧмъяс. И кӧсъя кывны тайӧ гӧгрӧс пызан сайас зэв сюсь, зэв пыді вежӧртасӧн, зэв, кыдз шуасны, пельлы юмов вочакывъяс. Но, кыдзи ме шуи нин, Василий Ильич кывъясӧ пасйи, да, кытчӧдз лоӧ сьыланкыв коми, сэтчӧдз вужйыс мувлысь оз ор. Ті водзвыв нин тӧданныд вӧлі тайӧ темасӧ, да, мый так шуӧны, та вӧсна менам медводдза юалӧмыс. А кыдзи ті гӧгӧрвоанныд тайӧ кывъяссӧ? Да, босьт микрофон, да. Ну, ставыс, я мыйкӧ, да, босьт. Михайлова Анастасия Михайловна, ученица Александра Петровича. Ме кӧсъя заводитны кутшӧм кывъяссянь. Весиг тай шуам, пасйысьны, ме думам, не ричай велӧдчысь кутшӧм, да? Не ричай, да, не ричай. Кӧсъя татшӧм кывъяссянь заводитны. И медшӧр оз ор вӧсни сунисыс, коді кутӧ пӧрысьсӧ, вежсьӧ да том челядьсӧ. Кыв — тайӧ шыв быд мортлы. И кор сёрнитӧны йӧз, олӧны и наяс. Кыв — тайӧ ми асьным. И миян вед тӧждысьны, сӧвмӧдны, вайӧдны мичаӧн, чуймӧдаӧн асланым челядьлы. Кыв нин ловъя, ловъяӧсь ми. Ловъяӧсь жӧ йӧзыс. Но мый сійӧ йӧзыс? Кутшӧмкӧ чукӧр, кодъяс олӧны кутшӧмкӧ му вылын, кодъяслӧн эм аслас кутшӧмкӧ пас? Абу. Йӧз — сійӧ найӧ, кодъяслӧн эм ас культура, ас оласног, выйым ас кыв. Збыльысь шуӧны, мый олӧны йӧз, кодлӧн олӧ кывйыс. Тайӧ йӧзыс вермӧны видзны ассьыныс культурасӧ, вермӧны историясӧ видзны. И миян киӧн выльмӧдны, лэдзны, например, вӧчны туй мойдъяс, сьыланкывъяс, кывбуръяс, петкӧдчӧмъяс, кытӧнкӧ миянлысь петкӧдлыны ассьыныс, да. И сідз водзӧ. Быд морт, коді ассьыс кывсӧ сійӧ лелькуйтӧ сійӧс. И сійӧ видзӧ ассьыс кывсӧ дзолясяньыс и ассьыс радейтанінсӧ сетӧ йӧзыслы. Уна странасьыс позянлун сёрнитны кыв кыв вылын. И велӧдны кыв, коді сетіс мам-бать. И дерт жӧ, миян сетіс джоджын вӧлӧм кыв кыв. Шуны кӧ, веськыда куим кыв даже, а мый сійӧ на сондыс, да, вот. И велӧдан сідзи, медым ӧта-мӧд коластыр эз вӧв пинкышыс, эз коластас. Вот. Кыв сійӧ чужӧм миян историялӧн, коді ӧтлаӧ миянӧс важся рӧд-вужъяскӧд, мед ми найӧс помнитім, тӧдім, и миян зэв ыджыд могыс, челядьыслӧн, как бы мичаяслӧн, медым сійӧ традициясӧ, сійӧ тӧдӧмлунсӧ сетны дзолюкъяслы. И мый ми тӧдам. Аттьӧ, аттьӧ. Зарни моръясын медся мунан, чужан кыв менам олӧм да вӧр. Позьӧ сёрнитны любӧй киӧн, сӧмын ӧтвӧртны ассьым ог мӧд. Тайӧ кывъяссӧ шуліс, гижліс коркӧ менам велӧдысь да ёрт, Гаръяысь петлӧм ыджыд морт Владимир Васильевич Тимин. Ставныд тӧданныд, сійӧ вӧліс коми кыв, коми му, коми культура дорйысьӧн, водзӧ нуӧдысьӧн, нимӧдысьӧн. И ме кӧсъя, кыдз сійӧ нуӧдіс водзӧ, сідз жӧ ачым нуӧдны водзӧ. Сійӧ вӧліс менам радейтана велӧдысьӧн. Ми кӧсъям, мед менам челядь, кодъясӧс быдта ме школаын, гортын, тадз жӧ пыдди пуктісны коми кывсӧ. Удораын та вылӧ зэв ыджыд ин сетчӧ, да, оз сӧмын школаын, но и культура боксянь. Мыйла и шусьӧ, мый вужйыс узор, кор эм сьыланкывъя коми. Ставӧн тӧданныд, миян мунӧ республикаса праздник, коми книга. И быд во выльтор и выльтор пырӧдчӧны татчӧ, да? Быд во нуӧдчӧны гӧгрӧс пызанъяс. Волӧны оз сӧмын республикаысь, но и Россия пасьта зэв уна выль гижысьяс. Петӧны выль сьыланкывъяс. Мунӧ челядьлы быд во «Увлечённые чтением» фестиваль, «Уникальная книга» мунӧ фестиваль, сідз жӧ литературнӧй премия Альберт Ванеевлы эм. И мый тайӧ сетӧ? Тайӧ сетӧ Удораса войтырыслы, Удораса челядьыслы пырӧдчыны, кывны коми кыв, коми сьыланкывъяс, коми кывбуръяс, тӧдмасьны коми йӧзкӧд, коми гижысьяскӧд. Асьнысӧ петкӧдлыны. Та кындзи миян во чӧж на мунӧ Альберт Ванеевлы сиӧм конференция, лыддьысьӧмъяс, «Дзоридзья му» фестиваль сиӧма композитор Михаил Скомороховлы, Юрий Васьковлы сиӧм «Муслун» районнӧй фестиваль. Быдлаӧ татчӧ пырӧдчӧны челядь сьылӧмӧн, йӧктӧмӧн, ворсӧмӧн. Петкӧдлӧны, пуктӧны спектакльяс, асьныс гижӧны, сёрнитӧны, тӧдмасьӧны. Вот Удораыс кутӧ, мед оз ор вужйыс миян. И ме чайта, мый тайӧ зэв бур, и мукӧд районъясын эска, мый тадзи жӧ мунӧ уджыс. То есть миян зэв топыд йитӧд культура и образование, челядь и верстьӧ йӧз. Ми огӧ торйӧдӧй. И водзӧ нуӧдам, и эскам, мый коми кывйыслӧн аскиа луныс эм. Ольга Александровна, может быть, менам сэтшӧм мӧвпъяс. Чужан кыв видзӧ историясӧ аслас кывйӧн. Сідзкӧ, коми кыв видзӧ миян коми кывйысь историясӧ. Кымын унджык кыв пырӧ воысь коми кывъясысь, сымын ёнджыка сорласьӧ чужан кывйыс. Вот ми чайтам, мый колӧ виччысьны, бережнӧя кутчысьны асланым чужан колас ногӧн традицияяссӧ, видзны сӧстӧм коми кывсӧ, медым вӧлі морттлы и водзӧ сетны, водзӧ нуӧдны поколениелы. Буракӧ, кӧ войтырлысь став важӧн кывсӧ, то сійӧ вермас бӧр сійӧс выльысь кыпӧднысӧ. А мырддьыны кӧ кывсӧ, сійӧ некор нин оз вермы сійӧ выль кор лӧсьӧдны. И весиг выль чужан му вермас выльысь на артмӧдны, а вот кывсӧ некор нин оз. Сідзкӧ, миянлы колӧ став вынсӧ сетны сы вылӧ, мед кывйыс миян оз ков. И вот Гений Горчаковлӧн эм татшӧм кывъяс, но вот сэтшӧм матынӧсь на: «Котыр муса коми кыв ме кыла, сьӧлӧм райлӧ, нимкодьяла сьылӧ, ывла вылыс быттьӧ лов жӧ, сьылӧ. Котыр муса коми кыв ме кыла, гортъясьланьӧ дась зэв вылӧ». Чупрова Виктория, Татарстан, коми кыв велӧдысь. Ми уджалам войвыв каръясын, кӧні челядьыс дзик рочӧсь. Ӧти матысса сиктъясас да районъясас найӧ сёрнитӧны, эмӧсь сэтшӧм кагаяс, кодъяс сёрнитӧны комиӧн. И асьным вот медшӧр мог, ми чайтам, мед вот кагаястӧ, кодъяс велӧдӧны роч кыв, тӧдмӧдны коми кывйӧн, петкӧдлыны сылысь висьмансӧ, мед найӧ, кодъяс олӧны коми му вылын, и збыль мукӧд оз кужны сёрнитнысӧ, ну, тӧдны кывсӧ тайӧ. И вот тайӧ воясас, ми уджалам, ми налы сетам тайӧ позянлунсӧ. И дерт, кагаяс сёрнитны комиӧн, но вежӧны тайӧ кывйыс. Урок вылын и вермас и комиӧн, петкӧдчӧмъяс, мойдкывъяс, миян тшӧкыда олӧны, даже вот кадыс, кӧні роч челядь тшӧкыда гажлунъяс, кӧні челядь петкӧдчӧны комиӧн. И сьылӧны, и йӧктӧны, ну, вот сэтшӧм конкурсъяс, в гостях у олысьяс, кӧні миян кагаяс збыль петкӧдлісны коми сценкаяс, комиӧн сьылісны. И тайӧ отсалӧ налы радейтӧмсӧ и чуймӧдны, вермӧмсӧ, шуӧны. Сьӧкыд кажитчӧ, быттьӧ китай кывкӧд даже овчӧдӧны. Мый налӧн сэтшӧм радует, мый найӧ вермӧны сійӧ, чайта, мый миян отсӧгӧн, кодъяс ми уджалам войвыв каръясын, вермам сетны тайӧ кагаясыслы коми кывсӧ видзны. Найӧ тшӧтш гӧгӧрвоисны, мый на олӧны Коми муын, мый на коми кывсӧ, мый налӧн ног тшӧтш видзны тайӧ кывсӧ. Медым найӧ сійӧ вылыс югъялісны, тыдалісны на коми. Чувьюрова Юлия Алексеевна. Пока мы с вами учим, как раз я чукӧртчи на кубур члены. Гӧгрӧс пызан сайын ставӧн коми кывъян сёрнитам. Кутшӧм муса, мелі, дона. Ассьым кыв ми радейтам. Ми ассьым кывсӧ радейтам. И ичӧтсянь менам вот кывйыс кодь ме быдмӧ олі, и ӧні менам чужис нывка. И кӧть ми олам карын, Сыктывкарын, ме сійӧс велӧда комиӧн. И весиг детсадйӧ кор мунам, ми ог тӧд роч кыв, да, миян прям проблема лоӧ сэтшӧм моментъяс. Да, ми оз куж сёрнитны кага рочӧн. Вот, ме мый дорӧ вайӧда, мый, наверно, если кӧ ми дзоля дырсянь, ичӧтсянь быд семья кутас велӧдны коми кывйӧн, сьывны коми сійӧ жӧ колыбельнӧй песняяссӧ, да, сьыланкывъяссӧ, ворсӧдны кагаяс ичӧтсянь коми сійӧ ворсӧмъяснас, и водзӧ нуӧдны сёрни мойд кывъясӧн, вот, ме думайта, коми кыв тадзи вот миян олас, сӧвмас водзӧ. И лоӧ сійӧ челядьыс, сійӧ олысьясыс, коді водзӧ кутас миян дорын нуӧдны. Миян вот зэв жаль, ми зэв уна менам тӧдсалӧм олӧны деревняясын да велӧдӧны рочӧн, ме прям сійӧс зэв ӧтня. Сьӧкыд сьӧлӧмын мыля вот мича, ме ола Сыктывкарын. Позьӧ шуны, там роч унджыкыс, а велӧда комиӧн челядьыс, челядьыс, да. И сэтшӧм прям пожелание, да, вот, медым сёрнитны комиӧн челядькӧд. Мария Кулиш, Кулиш Мария Васильевна, ме помню, что Сыктывкар. Но ставӧн паныд мечталӧны, мый лоас миян коми кыв, а ме кажется, что миян коми кыв кусӧ и кусӧ водзӧ. А Юля зэв бур морт, и велӧдам ассьым челядьтӧ коми кывйӧн, сёрнитам гортын. А ведь унаӧн тані, кодъяс вуджисны сиктысь, миян Сыктывкарын, каръясын, сідзи и вунӧдісны коми кывтӧ. И ме чайта, и мӧвпала, мый тані колӧ нуӧдны ыджыд государственнӧй политика. И кыдзи висьталіс Питирим Сорокин, мед унджыксӧ вӧчисны йӧз, кодъяс лыддьысьӧны, а не сэтшӧм, кодъясӧс позьӧ висьтавны просто обывательяслы. Елена Ходаёва. Кутшӧм талун лунӧ чужтыны дзоньвидза сёрниӧс. Чужтыны дзоньвидза сёрниӧс коми кыв дорӧ кусӧм. Медым эськӧ ичӧт нывкаяс да зонкаяс, сійӧс эз яндысьны сёрнитны чужан кыв вылын. И кыдзи ме тайӧ вӧча? Ме ачым уджала челядькӧд, и аслам уджын видлі технология мнемотехника. Тайӧ аслыспӧлӧс технология, кӧні серпасъяссӧ, ой, кывъяссӧ дзебӧны серпасъяс. Уджсӧ ме тайӧ видлі ичӧтарла челядьяскӧд колян восянь, налы вӧлі куим арӧс. Медводдза уджыс меным вӧлі роч кыв вылысь «Ушпигоры» ветлан ворсӧм. Серпассӧ вуджӧді, серпасалі, ӧшӧді магнитнӧй доска вылӧ, челядь вӧчӧны, мый тайӧ тіян. Сэсся ті радейтанныд ворсны, дерт, медводдзасӧ вочӧн ворсны. Вот. И сэсся налы сэтшӧма кажитчис, и кутісны асьныс куричӧм тайӧ ворсӧмъясас. Вот. Сэсся мам-батьясӧс локтісны, мам-батьяс юалӧны, мый, кутшӧм тайӧ ворсӧм, кутшӧм сёрнитны. Роч группа, и гашкӧ, ӧти котыр весиг вот комиӧн, то ыджыд мамыс сёрнитӧ. Но налы кажитчис, мый ми вот сӧвмӧдам, да, коми кывсӧ, чужан кывтӧ ми ог вунӧдӧй. Миян эшшӧ саргин группа, и ӧтикыс миян по языковому окружению. Ставсӧ сэтшӧм учительница чоркам комиӧн. И менам артмис сідзи, мый колян восьса ме ӧтнам овшӧр котыръясӧ позьӧ шуны уджалі. И сійӧ, тӧдан, сэтшӧм ыджыд вот, прям вот толчок, шуам, мый вот найӧ вот сёрнитӧны коми. Сёрнитӧны, зэв, зэв ӧдйӧ гӧгӧрвоӧны. А тайӧ технологияыс тоже вот лукталіс. Эмӧсь школаын кывбуръяс сэтшӧм: кольӧм нэмын натьтӧ уна бурджыксянь равзісны пом, а тэ сӧдзӧдчы, воясӧ венӧ, гора юралан парсьыс на том. Ме чайта да, мый коми кывйыс миян оз на кос, мед колян нэмсянь, ну, гашкӧ, заводитіс косны, да, вот, кор уна школа кутӧдчис велӧдны коми кыв чужан кыв. Но ведь сы бӧрын сэсся сымында вӧліс вӧчӧма, сэтшӧм бур книгаяс, небӧгъяс вӧлі вӧчӧмаӧсь, бур учебникъяс петісны. Ме думайта да, тайӧ бара на абу пом коми кывйыс, тайӧ бара на миянӧс, можно, позьӧ шуны, мый сійӧ ӧшӧдӧ миянӧс выль кутшӧмкӧ вермӧмъяс, и бара на заводитам кыдзкӧ мӧд мӧвпавны, и кутшӧмкӧ мӧд, шуам, босьтчам позицияяс, медым, да, велӧдны коми кывсӧ. Мый миянӧс абу на кокни вермӧны, ми жӧ ог на косӧй. Кутам на сёрнитны, кутам вермыны, да. Кор тэ вӧлі том школа вылын, кӧть и школа, сійӧ кадӧ коми йӧзсӧ уна кутӧдчисны роч челядьыс. И тайӧ зэв сьӧкыд вӧлі, и гашкӧ, кутшӧмкӧ кӧсйис менам кужӧ вӧлі яндысьӧм, ме тшӧтш яндышті, а роч на сёрнитны кужны. Менам сэтшӧм мӧвпӧй вӧлі, рочӧн сёрнитны, велӧдчыны. Коркӧ, кор вӧлі вояс олісны, ме тайӧ мӧвп дорас бергӧдчи, ме жӧ кӧсйи велӧдчыны сёрнитны рочӧн, а кыдз нӧ коми кывйыс? Тайӧ ведь коми кывйыс менам бать-мамлӧн да коли-пӧчлӧн. Позьӧ мый сійӧс вунӧдны? И меным сэки видзӧдласъяс вежсисны. Кыдзкӧ вежсисны, ме кутті сёрнитны йӧз вылын, роч йӧз дорын, ме роч йӧз дорын олі посёлокын. Ме кутті петкӧдчыны, и ме кутті кывны ассьым сьӧлӧмӧс, мый ме лои вынджык, ёнджык лои. И тайӧ меным кыдзкӧ ышӧдіс водзӧ вылӧ, ӧні детсадйӧ ветлӧны челядьыд. Думыштӧны кӧ да видзӧдӧны мам, мукӧд семьяас мамыс и батьыс комиӧн жӧ. А эд оз велӧдны коми кывтӧ. Оз поддерживайтны. И кыла кӧ, кыв ли, кык ли мам-батьыс, ме ошка зэв ёна. Тайӧ найӧс кыдзкӧ ышӧдӧ водзӧ вылӧ. И думайта, мый водзӧ уджалам, тадзи уджалам, мыйкӧ гашкӧ вежсяс, а колӧ вежсьыны. Но, сідзкӧ, вот ме эг на ставныд, да, эг на ставныд ассьыд гижӧдъястӧ лыддьы. Да. Ме кӧсъя миян театрын лыддьыны, да, вот, кор ті лыддянныд, да, Николаевич, да, неуна мыйкӧ шуны гажтӧм. Ме окота, медым ті ассьыныд сьӧлӧмнытӧ босьтінныд, мед ті, мый тіян тані морт пытшкӧсын, мый тіян пукалӧ, да, мед висьтасьны, став сьӧлӧмнытӧ босьтінныд. Давай. Меным ӧні ёна сьӧкыд сьӧлӧмлы, мый понда коми кыв тэнас сэтшӧма, ну, отношениеыс. Ӧні вот ми вӧчам выль учебный план, ме уджала ещӧ директорӧс вежысьӧн школаын, и ми вӧчам учебный план. И учебный план дорас ог вермы веськавны. Миянлысь корӧны, мед ми вӧчам мониторингъяс, но миянлы некутшӧм пособиеяс, некутшӧм рекомендацияяс, методическӧй уджъяс миянлы оз сетны. И ми ӧні сулалам сэтшӧм ступенька вылын кутшӧмкӧ вот. Ог вермы не водзас мунны, не ув дорас лэччыны. А ведь челядьыс ёна радейтӧны коми кывсӧ. Ная коми урокъяссӧ ёна виччысьӧны. Меным шуӧны: «Вы наша любимая учительница». Оз кужны шуны коминас, но рочнас сійӧ. Ная асьныс сійӧ ставсӧ висьталӧны. Ведь ми школаясас вӧчам ёна унатор. Ми и олимпиадаяссӧ нуӧдам, и ӧтувъя диктантсӧ ми нуӧдім асланым школаын мӧдӧд классянь, и мӧдӧд, и коймӧд, и нёльӧд классъяс гижисны, кор гижисны став Коми Республикаыс ӧтувъя диктант. Ми ведь тоже гижимӧ, но ми налы вӧчимӧ сэтшӧм удж, ведь найӧ вермисны сійӧ гижны. И ведь найӧ матыстчӧны коми кыв дорас. А ог тӧд, или государство, или кыдзи вот миянӧс отӧртӧны, и ми ог вермы нем вӧчны. Миянлы колӧ вот сэтшӧм государственнӧй политикасӧ нуӧдны. Ведь ми вермим, и челядьыс окотапырысь велӧдісны. Ведь миян вужйыс оз вӧв. Ведь водзын миян вӧлісны национальнӧй классъяс и роч классъяс. Ӧні ми ставӧн велӧдам коми язык как государственный. И миян эз вӧв сэтшӧм проблема, мый мам-батьыс колӧ, значит, колӧ. Найӧ велӧдӧны. Ми ставсӧ, ми ставӧн велӧдам. А вот ӧнія политикаыс миянӧс ёна тайӧ сьӧлӧм вылӧ прямо вот дойдӧ сьӧлӧм. Сьӧлӧмӧс дойдӧ. Ми ог вермы ӧні ни водзӧ, ни ылӧсӧ. Ме буракӧ кора еджыд сӧмын юалӧм тіян. Ті шуинныд, ӧні ставӧн велӧдӧны коми кывсӧ кыдзи государственнӧй. А мый пондӧ? Коді вӧчӧ? Мый? Программа оз и ті велӧдӧ. Менам видзӧдлас серти, тані ёнджыкасӧ велӧдчанінӧн веськӧдлысьяс сайын, да? Найӧ кокньӧдчӧны, найӧ зільӧны мунны кокньыдджык туйӧ. Да. Бать-мамыслы, да. Налы оз ков отсасьны, мукӧдыс шуӧны, ми ог тӧд коми кывсӧ. Да. Да. И так, ну. Ме кора прӧща кутан-коді висьтасьӧ, ме асьным висьтася, коді кытысь. Татьяна Григорьевна Воркутаысь. Ме чужи Войвылын, и кор ме чужи, ме вӧлі медся бур, наверно, странаын, потому что миян эг некод юась. Колӧ тэныд кывыс, оз ков тэныд кывыс, тэ велӧд, мый тэ велӧд, да? Кор ми велӧдім, сідзи лоис, ме вӧлі ичӧт на, миян Усинскӧй районын воис Усинск, воис аслас, кыдзи висьталісны, глобализация, потому что сэсся кутісны серавны коми йӧз вылас, потому что ми сэтшӧм скромнӧйӧсь, ми ог вермӧй споритны, мыйкӧ тышкасьны, и найӧ жӧ вынаӧсь, найӧ ньӧжйӧн миянӧс уськӧдісны сэтысь, мый сэсся ми кутім повны сёрнитны комиӧн, и кор ме велӧдчи Сыктывкарын, Сыктывкар бӧрын ме уджалі Воркутаын, конечно, ме куті рочьяс костын куті овны, и ме гӧгӧрвои, мый на вужӧ менам орӧм. Вужӧ менам орӧм, потому что ме ог вермы сёрнитны комиӧн. Рочнас, конечно, ме велӧдчи нин, ме бура сёрнита, кокни, йӧзыс даже отсалӧ кутшӧмкӧ висьтавны рочӧн, ме бура. А сідз и менам зэв бур сьӧлӧм вылӧ, мый менам мама ловъя 48 арӧс, медся дыр на олас. Менам чой 10 во нин, что уже велӧдчис финно-угорскӧй факультет, по-моему, Сыктывкарскӧй госуниверситетын. И сійӧ, кор ми отпускӧ тшӧтш ветлам, сійӧ мекӧд сёрнитӧ комиӧн, менам прямо сьӧлӧм радейтӧ, что мича сійӧ уже висьталӧ комиӧн, сэтшӧмсӧ, кодӧс ме, например, ог кӧ ог вермы висьтавнысӧ. Поэтому ме зэв бура гӧгӧрвоа, мый Владимир висьталіс, мый вужйыс мортыслӧн абу. И кор ме ӧні нёль во нин уджала коми кыв велӧда челядьыслы, роч челядьыслы, меным сэтшӧм нимкодь, мый челядьыс локтӧны рад пырысь велӧдны, потому что ме пыр налы мыйкӧ или ас йывсьым, или вот ме том талун висьталі, мый кык нывбабаыс Воркутаын вичкоын аддзим кык нывбаба, кодъяс пасьтасьӧмаӧсь национальнӧй паськӧмӧн. И кор ме на дорӧ матыстчи, кыла, сёрнитӧны комиӧн, ме на дорӧ подойди, и понятно, висьталас, сёрниӧн ме висьтала, ме ӧд коми, ме ӧд коми морт, ме ӧд уджала учительӧн, ме велӧда челядьсӧ комиӧн сёрнитны. И ӧтикыс наысь менӧ прямо обнимитіс, висьталӧ: «Ой, кутшӧм мича тэ сёрнитан, и мы теперь по воскресеньям». Ми выходнӧйясын встречаемся, допустим, вичкоын, вичко бӧрын ме зэв ёна мыйкӧ сёрнитам, Найӧ сідз бура кужӧны роч, комиӧн сёрнитны, тоже олӧмсӧ пыр нин олӧмаӧсь воркутаын. И кор найӧ сёрнитӧны, то мойдӧны, мен зэв ёна кажитчӧ, так что зэв даже кыв вужйысьыс мен зэв гӧгӧрвоа аслам зэв бура. Эг сійӧ содтыштны, мыйла вермас вужйыс овны. И тайӧ ме аддза аслам ёртъясысь. Мый найӧ, ме арлыда том йӧз, и верӧсыс коми, и гӧтырыс коми, челядьыскӧд сёрнитӧны рочӧн. Ми, дерт, верӧскӧд сёрнитам дзик комиӧн аслам челядькӧд, менам мам-бать, пӧль-пӧч сёрнитӧны менам челядькӧд комиӧн. И найӧ сёрнитӧны, менам ёртъяс, рочӧн, таысь и орӧ вужйыс. Сёрнитӧны рочӧн, эм на даже менам ёртъяс, кодъяс мекӧд тшӧтш помалісны финн-йӧгра факультет, помалісны магистратура. Олӧны коми сиктын, но оз сёрнитны челядьыскӧд комиӧн. Ме сылы шуи, мый вылӧ тэ велӧдчин вит восӧ университетын да босьтін коми велӧдысьлысь диплом? Тэ кӧ аслад челядьыдкӧд он сёрнит и сулалан сы дор, мед оз ков велӧдны коми кыв. Тайӧ медся лёкыс, кор тэ олан коми сиктын, коми диплома коми морт, и шуан, мый коми кывйыс оз ков, сёрнитан рочӧн. Нӧшта мый лёк, мый ӧнія коми кыв ситуация, да, миян школаын, ме медводдзаӧн лэпті тыш, мед коми кывйыс миян школаын кольӧ, миян юрсикт Кослан. Директор сувтіс ме дор, шуис, ме коми кыв вӧсна. Ачыс химик-биолог, роч сиктысь, но сійӧ шуис, ме коми кыв дор. И кутам, Анастасия Владимировна, венласьны ставкӧд. Но мый петкӧдчис, мый педсовет вылын коми велӧдысьяс, ну, коми сиктысь, да, абу коми кыв, а мукӧд предметысь, найӧ прӧтивӧсь. Найӧ прӧтивӧсь. Миян географияысь учитель, ачыс вологодскӧй, сійӧ шуис: оз кӧ ло кывйыс, оз ло коми войтырыс. Ме роч, но ме шуа тадзи, сійӧ сідз шуис. А найӧ, кодъяс нэмнысӧ олісны Косланын, кодлӧн челядьныс велӧдісны коми кыв, и кодъяс комиӧн сёрнитӧны, шуӧны: оз ков велӧдны, мыйӧ коми кывйыс. Мед менам, ну, будущий внукъяс лучше мед география велӧдасны, информатика, нӧшта мыйкӧ, оз ков. Таысь миян сьӧлӧмӧй нӧшта на висьмис, кор аслам жӧ уджъёртъясыс шуасны, мый коми кывйыс оз ков. Мися, кыдз нӧ тадзи? Зэв бур пример миян эм, нималана композитор, ӧні сійӧ вот площадь вылын почёт лыдын вӧліс, Михаил Кукин. Дзик роч морт, роч инысь, сёрнитӧ дзик рочӧн, но во чӧж гижӧ коми кывбуръяс вылӧ шыладъяс и сьылӧ. «Василей», «Койташ» быд во пырӧдчӧ миян быд фестивальын и велӧдӧ том войтырӧс, дзик роч челядьӧс, сьывны да пыдди пуктыны коми сьыланкывъяс. Миян сыкӧд эм ӧтувъя некымын сьыланкыв, менам кывбуръяс вылӧ гижӧ. Вот талун миян визитка заводитчис, «Машка берёзке зимней сдаётся», тшӧтш сійӧ пуктіс шыладсӧ менам кывбуръясыс. И вот Миша нуӧдӧ, роч челядьӧс пырӧдӧ, сійӧ шуӧ: «Настя, вуджӧд меным». Ме сылы вуджӧда, сійӧ пуктас шылад. Заводитіс Альберт Ванеевлӧн да Юрий Васютовлӧн кывбуръясӧн, дзик роч морт. Вот мыйла нӧ роч йӧзыс кӧсйӧны велӧднысӧ да уджавнысӧ, а коми йӧзыс тальӧны. Шуӧны: «Ну, ми сідз тӧдам, оз ков велӧднысӧ». Да кыдз нӧ оз ков? Мортыс, кывтӧ сійӧ абу морт. Сідзкӧ, ме чайта, мый миян школаясын коми кывйыс олӧ и пондас мунны сӧмын сэн, кӧн велӧдысьясыс, юрнуӧдысьыс, директорыс кутас венласьны. Сідзи и бӧръяс ваймамыс, кор директор шуас, кор класснӧй руководительяс, велӧдысьяс аддзасны зэв уна буртор мый коми кыв колӧ велӧдны, мый позьӧ экзамен сдайтны бурас, сӧмын сэки кутас школаын кутчысьны коми кывйыс. Оз кӧ ло коми кывйыс, ме сразу мӧвпышті, мыйӧн нӧ сэки кывбуръяссӧ гижны, мыйӧн нӧ сэки сьыланкывъяссӧ гижны, мыйӧн небӧгъяссӧ лэдзны, оз кӧ кутны челядь школаын да садикын велӧдны коми кыв. Анастасия, ми вермам тайӧ юалӧмнас помтӧдны вообще. Но Анастасия, ӧти юалӧм зэв бур сетіс. Мыйла колӧ велӧдны коми кыв? Миян весиг дум вӧлі вӧчны интернетын сэтшӧм мыйкӧ. Юасьӧм сяма, опрос сяма, да? Мыйла колӧ велӧдны коми кыв? Ӧти помпом. А давай ми видлам ставӧн да мучаемся да юалам. Мыйла колӧ велӧдны коми кыв? И ме тайӧ вӧчӧ, аслыс колӧ, рочӧн кӧ, оригинальный. А коді сэсся оз кут велӧдны коми кывсӧ, коді сэсся миянлы кутас коми кывбуръяссӧ гижны, коми сьыланкывъяссӧ гижны? Вот оз кӧ кутны гижны, и сэтшӧм йӧзыс оз лоны, кодлы сійӧ ковмас гижнысӧ. Некодлы лоас лыддьысьны, вот тадзи сэсся и вермас куснысӧ, нежели да, ставнас вермас кусны коми кывйыс. А кутам кӧ велӧдны школаын коми кывсӧ, медым гижны мича, медым сёрнитны мича, медым мича сьыланкывъяс гӧгӧрвоны, мед гӧгӧрвоны войтырлысь ловсӧ, позьӧ шуны сідз. То ведь и водзӧ коми кывйыс кутас овны, то и водзӧ кутасны гижысьяс гижны, кутасны сьылысьяс сьыланкывъяссӧ гижны, кывъяссӧ, шыладсӧ. И сідз ми тадзисӧ вермам коми кывсӧ водзӧсӧ сӧвмӧднысӧ. А ог кӧ кутны велӧдны, и гижны-то лоас некод, и велӧдны-то лоас некод тайӧ кывсӧ. Ме кора проща, что эти кора, ме кажется, ті вочаӧн дженьыд да, но стӧча, ме тайӧ вӧлі сэтшӧм лозунг сяма, девиз сяма. Медым ми тайӧ девизсӧ, ме шуа, ме ачым дизайнер мукся, да, вӧчала сэтшӧм плакатъяс, мед гижны весиг да, плакат вылас, да, и мед кӧнкӧ ывла, планер, да, вот, ме кажется, кыдзи сэтшӧм, вот, татшӧм завидя, да, вот, воча. Но вай венчталам, Женя, венчталам. Ме чайта, мый коми кывтӧ колӧ велӧдны, сы понда, мый тайӧ му вылас, вот кыті ми ветлам, кывйыслӧн коми. Ог кӧ кут велӧдны, сэтшӧм ми кутам овны, ветлӧдлыны сы вылті. Но рочӧн шуа, бактериянас, кыдзи сэсся мӧдногас. Да, муса кывйыс коми. Чупрова Виктория, 17-ӧд номера школа, Интакар. Ме чайта, мый комисӧ колӧ велӧдны и мукӧд кывъяссӧ республикаясас, медым эз вош ачыс тайӧ миян кампус Россияыс. Если комиссияыс вошса, быд национальностьяс кутасны овны, то и Россия, то и регион локтас бокъяс, кутасны тані веськыд оз рочьяс, а мадьяс. Сы вӧсна мый пока эм национальностьяс, вына миян канму государство. Но дженьыд как-то лозунг миян шуны: олам комиӧн и сёрнитам комиӧн. И тӧда кӧ, ну, чужан кывсӧ, коми кывсӧ, мед ог кут сійӧн сёрнитны, кутас сійӧн сёрнитны. А коли кольччӧ сёрнитны, ме сійӧс сета, вудзӧ вуджӧны, аслам челядьлы, где, короче, А эм татшӧм шусьӧ: кымын кыв тӧдан, сымындаысь петӧ морт. Тӧдны кывсӧ — мортӧн лоны. Этнопсихологъяс шуӧны, мый кор челядьыс быдмӧ уна культурнӧй, но вӧчӧм кӧ поликультурнӧй средаын, сійӧ кокниджыка решайтӧ интеллектуальнӧй да мукӧд задачаяс. Коми кывйыс зэв бура тані рӧдитӧ. Шуӧны, мый синъяс — тайӧ ловлӧн гӧгӧрштам. То кывйыс — тайӧ войтырлӧн лов, а вермас коми войтырыс овны ловтӧгыс. Юргисӧ зонтыштны, позьӧ? Аслам удж кузьта зэв ёна жӧ сьӧлӧмсянь петӧ, петӧ, петӧ. Ме ӧтув тадзи мыччан, ещӧ десятый. Менам зэв ыджыд мог сулалӧ челядь водзвылын, медым петкӧдлыны тайӧ коми кывсӧ мичаӧн, туймӧданаӧн. Ми Висер детсадын заводитім вӧчны мультикъяс. И Юля ичӧт челядькӧд, Ар саяс-саяскӧд. Ар да кыптылысь миян тшӧтш ноксьӧны, мырсьӧны, радпырысь, сідзи миян мамӧдз отсалӧны. И ме чайта, мый татшӧм торъясас, кор кагульчаыс Дерт жӧ, роч кывсӧ ногӧн вердӧ вуджӧдны, сы вӧсна мый программа кыврӧ серти миян основнӧй роч кыв вылын мунӧ. Но кор миян выйым миянлы рӧчӧн, ми коми кывсӧ мичӧтӧрӧм, выйым кад, кор ми вермам сійӧс сӧвмӧдны, ми рад сійӧс мырсям, вӧчам коми мультик миян дзолюкъяслы. Тайӧ, конечно, менам быд юалӧм водзын на. Чеччыштны. Мыйла колӧ коми кыв? Ме вот сідз думайта, ми пырам финно-угорскӧй йӧзӧ, и быд финно-угрысь, кӧть и финнӧс босьтны, кӧть и карелӧс босьтны, найӧ ассьыныс кывнысӧ видзӧны и сетӧны ассьыныс вын, и медым сійӧс сӧвмӧдны водзӧ вылӧ. И ме, например, ог кӧсйы, мед ми сійӧс сэтысь петам, сійӧ миян жӧ найӧ родственникъяс, кыдзи коми кыв сёрниын, да, сёрнитӧмӧн. И коми кыв колӧ, медым ми вӧлім, как вот кӧсъя повторитчыны, да, медым как народ, торъя коми народ, мед ми эг вошӧй сійӧ карта вывсьыс, мед миянӧс эг черкнитны визьӧн. Мыйла колӧ велӧдны коми кыв? Коми кыв — тайӧ миян бать-мам, пӧль-пӧчлӧн кывйыс. Миян ставлӧн видзӧдӧм коми вир. Сы вӧсна колӧ велӧдны коми кыв. Но и девиз кузя. Висьталам, кутшӧм девиз. Россияын озыр вужвойтыр йӧзӧн, сійӧ мича миян чужан лун. Ме думайта, миян сэтшӧм, быттьӧкӧ сэтшӧм мича кӧнкӧ аддзывлі. Вӧчӧм удж. Со тані, видзӧдыштӧ, кутшӧм мича, тайӧ быттьӧкӧ миян Россия. А дзоридзьяс кудритам, рӧмтӧ кытчӧкӧ воштам, и миян коляс, миян лоас кутшӧмкӧ пустӧй места. И лоас гажтӧм ин. Сы вӧсна и колӧ велӧдны коми кывтӧ. А сэсся видзӧдыштӧ, Настя тані зэв пӧся висьталіс, мый ёртъясыс оз сёрнитны коминас. Котырын, ме чайта, сы вӧсна мый миян Коми Республикаын зэв этша нуӧдсьӧ, и не уже некӧн кытчӧкӧ нуӧдсьӧ пропаганда, коми кыв пропаганда, мый колӧ сёрнитны комиӧн, сёрнитӧй комиӧн сиктын, карын, челядь садйын, миян школаын. Миян пропагандаыд оз ведь нуӧдсьы сэтшӧмыс. Вот тіян газетныд «Коми му». Вот кымын статья ті гижӧда, кыдзи ті радейтанныд чужан му да чужан кыв, кутшӧмкӧ мӧд газетын. «Красное знамя» коркӧ петавліс, ӧні оз нин пет, петӧ интернетын. «Трибунаын» ті гижлінныд? Гижлінныд. Ыджыд аттьӧ. Гижӧй выльысь, гижӧй мыйкӧ выльтор. Мед роч йӧзыс аддзисны, миян комиыс сідз жӧ лыддисны, тӧдісны, и мед колис сійӧ сьӧлӧмас. Ме кӧсъя содтыштны. Вот. Ми, да, ті, наверно, тшӧтш татшӧм ситуацияас вӧлінныд, мый кор ті сёрнитанныд мукӧд кывъя войтыркӧд, найӧ шуӧны: «Мыйкӧ висьталышт коми кыв вылын». Овліс татшӧмыс тіян? Овліс, да ведь? Ну, челядь, ну, и кор ва, даже овліс, да? И ме аслам челядьлы, велӧдчысьяслы жӧ шуа: вот тіянӧс донъялӧны кыдз кыв нуӧдысьсӧ. И кор ті кутанныд ёртасьны, а ті кутанныд, челядь, ёртасьны мукӧд кывъя челядь, мукӧд челядькӧд, верстьӧяскӧд, и тіянысь пыр кутасны юавны: «Висьталышт мыйкӧ комиӧн». Налы, найӧ асьныс пыдди пуктӧны кывнысӧ, и тіянлы пыдди колӧ тӧдны кывъяс, да, мед петкӧдлыны, кутшӧм мича миян коми кывйыс мукӧд кывъя войтырлы. И содтышта ещӧ ӧтитор. Колӧ, наверно, петкӧдчыны ёнджыка коми кыв вылас, вот миян ӧні тӧдчысьяс ветлісны Москваысь коми сьылан кывъяс. Вот татшӧм петкӧдчӧмъяс колӧ петкӧдлыны, мый миян коми кывйыс олӧ, коми кывйыс миян вужас, аж йитчӧма, некытчӧ сэтысь оз орӧд, и ог орӧдны, наверно. Татшӧм петкӧдчӧмъяссӧ колӧ нуӧдны и асьнымӧс. А менам татшӧм ошмӧс. Вот унаӧн локтӧны коді мукӧд, ну, даже не то что Канадаысь, а мукӧд каръясысь, скажем, и шуӧны, а оз тӧдчы, мый ми олам Коми муын. Миян только улич нимъяс коми кыв вылын вуджӧдӧмаӧсь. А магазинъяс, кутшӧмкӧ нимъяс, да, ставыс мунӧны роч кыв вылын, а то и английскӧй кыв вылын. Даже Щукинлӧн эм сэтшӧм кывбур «Кӧні ми олам». Быдлаын вывескаяс вылас гижӧмаӧсь кутшӧмкӧ клондайкъяс, шоппингъяс, ещӧ мыйкӧ, ещӧ мыйкӧ. А мыйла ми ог вермӧй тайӧ став коми, став нимъяссӧ, магазинъяслысь, лавкаяслысь кутшӧмкӧ вуджӧдны коми кыв вылӧ? Шуам, не магазин одежды, а паськӧмӧн пызасьлӧм. Или ме пӧ ставнас ог вермы вӧчны, мый сідзи. Абу, вот абу быдлаын гижӧма. Вот ме то тӧрыт локті карӧ, и муні автобусӧн Эжваысь, и мунігӧн вот видзӧдышті, кыным меным паныдасяс коми ним. Меным ни ӧти ним, вот коми ним, коми вывеска эз паныдась. Конечно, коми йӧзыс, даже не коми йӧзыс, а роч йӧзыс оз кутны аддзыны, мый ми олам и Коми муын. Мый миян Коми республикаыс коми, потому что коми кывйыс некӧн, ну, ми сійӧ ог аддзӧй, синмӧн ог аддзӧй. Ну, кылам ми, да, эм вӧлӧга, эм коми радио, ми кылам ми коми кывсӧ школаясын велӧдӧны, а вот аддзыны ми ог аддзӧй. Вот гашкӧ, кутасны кӧ роч йӧзыс аддзыны, мый ми действительно олам Коми муын, и быдлаын миян коми кывйыс юргӧ, петкӧдчӧ, сэки, гашкӧ, и мӧвпъясыс налӧн кутасны, лоасны мӧдлогажӧсь. Коркӧ 90-ӧд вояс помын Николай Александрович Щукин гижис кывбур «Кӧні ми олам». Сэні буретш вот тайӧ темасӧ сійӧ пасйӧ, кытчӧ он мун, кытчӧ он видзӧд, да? Быдлаын сян видзӧдӧ иностраннӧй кывйӧ. А коми кывйӧ. Содтышта, ещӧ ӧти кузя, мый коми кывтӧ колӧ велӧдны, миян пыдди пуктісны мукӧдъяс, кодъясӧс пыдди пуктӧны ассьыныс кывнымӧс. Кор ми кутам радейтны кывсӧ, и пыдди пуктӧны, и миянӧс кутасны пуктыны пыдди, кутасны миян. Ме велӧді коми кывсӧ только сійӧн, мый ӧтчыд асывнас ме кылі радио кузя, кыдзи мича лыддьӧны сӧлӧ палкысь сказка. И ме думайта, ме бур колас лыддя рочӧн «Шанежка» книгаысь. И ме вӧлі ачым сэтшӧма удивитчӧма, мый став геройыс колис, став действиеыс колис, а вкусыс вошӧ. Вкусыс вошӧ, потому что то, кыдзкӧ сӧлӧ палкысь кор комиӧн лыддян, кыдзкӧ произведениеыс чӧскыд и вкусӧ, запахӧ, а кор лои сійӧ рочӧн переведитан, мне кажется, лои пластмассовая игрушка кодь. Ме будто сы вӧсна бы, ме будто сы вӧсна даже велӧді бы коми кыв. И вот мы, конечно, радио, мы когда радио, заводим утром, и вы, значит, помните, в течение времени, меня на сайте надо Маргарита Сергеевна Грязнова, да? И смелый коми кывйӧн, что Сёрнитӧ Сыктывкар. Но сідзкӧ ми вот, по-моему, ми кутшӧм мӧд юалӧм вылӧ, да, да, ті стӧча, да, может, кутас сёрнитны аслас кывйӧн, аслас чужан кывйӧн, сійӧ вочасӧн пырӧ, шуам, кывтӧмъясӧ, да, кутас сідз шуны. И та вӧсна ме эськӧ зэв уж тӧдмала, мый колӧ вӧчны, медым мортыс эз ло, коми мортыс эз ло кывтӧмъясӧ. Меным кажитчӧ, мый бӧр-бӧра республика вӧчӧ ставсӧ, медым йӧзыс кӧсйисны тӧдны коми йӧз йывсьыс, потому что ми олам сэтшӧм городын, кӧн унджыкыс вермӧ роч, наверное, 90% йӧзыс роч. Но сэні сэтшӧма тӧдӧны традицияяс, выйым детсадъяс костын выйым сэтшӧм фестиваль «Менам дона Коми му», «Моя дорогая Коми земля». И сэтчӧ, сэтчӧ фестиваль вылас босьтӧны быд садиксянь 10 челядь. Аддзан, кутшӧм, ті аддзан, кутшӧм сэтӧн, хоть институтӧ поступайтны кымын морт должен прӧйдитны да выберитны сэтӧн 10 мортӧс, потому что сэтшӧм ёна кӧсйӧны челядьыс участвуйтны, родительяс тоже ставсӧ вӧчӧны, участвуйтны. Поэтому мен кажется, мый республиканым вӧчӧ ставсӧ. Ӧні кор кылан, кор кутан, кор комиӧн сёрнитны, сідз радлӧны и кӧсйӧны обязательно тӧдны, висьтавны, расскажи хоть мыйкӧ тор. Простите, что я так говорю. Кор ті тӧдан коми кывсӧ, тэ тӧдан культурасӧ, и мукӧд челядьыс, коді кужӧ сёрнитны комиӧн, налы кокньыдджык и Вонас аслас дінӧ, аслас вужъяс дінӧ. Тӧдны сылысь культура, традицияяс. А вот роч челядьыс нія видзӧдӧны, кыдзи коми йӧзыс сійӧс традицияяссӧ берегут. И вот налы сэсся нимкодь, мый, а кыдзи нӧ ми ог тӧдӧ ассьым роч традицияяссӧ. Комияссӧ ми велӧдам, а рочсӧ, значит, и начинается сравнение. Ну, ёртъяс, мый колӧ вӧчны? Позьӧ висьтавны. Мый колӧ вӧчны, медым не лоны кывтӧм пимӧсӧн. Но видзӧдыштӧй, ёртъяс, ми кор мунам асланым челядьлӧн сиктъясӧ, асланым бать-мам дорӧ, то миян пӧль-пӧчьяс заводитӧны миянлы сёрнитны рочӧн, миян челядь. Вот, и колӧ висьтавны: мам, да сёрнитӧ комиӧн, но комиӧн тэ ставсӧ висьтав, став гӧгӧрвоӧ. И вот ме велӧдысь, ме кужа сувтӧдны ассьым мамӧс и висьтавны. А коді оз велӧд школаад, а коді этша лыддьысьӧ, кутшӧмкӧ бать-мам, а коді оз видзӧд кутшӧмкӧ информационнӧй, кутшӧмкӧ научнӧй программаяс. Вот, найӧ висьталасны, найӧ оз висьтавны, и кутасны челядьыслы сёрнитны водзӧ рочӧн. И сідзи миян и кусӧ, и пырӧ коми кыв. Так мый нӧ вӧчны? Виктор Савин артмӧдіс, лӧсьӧдіс, подулаліс ассьыс театрсӧ. И новлӧдіс кутшӧмкӧ культура уджъяс, найӧ мычӧдісны спектакльяс, пукталісны. Йӧзыслы лыддисны кутшӧмкӧ выльторъяс. Сідзи ме тані думайта, мый колӧ йӧзыслы восьтыны синъяс и нуӧдны кутшӧмкӧ лекцияяс, велӧдчӧмъяс. Кыдзкӧ тадзи висьтавны. Ме чайта, лоны прамӧй мортӧн, а не кывтӧм пемӧсӧн, колӧ медводз пыдди пуктыны асьтӧ да бура уджавны, дорйыны ассьыд сиктӧ, ассьыд керкатӧ, ассьыд уджтӧ, ассьыд вужъястӧ. Мыйла миян Удораса мужикъяс оз кӧсйыны, мед туйыс вӧлі Айкина косан? Сы вӧсна мый бур туй кузяс локтасны тырыс йӧз да став Удораса сиктсӧ да ёкышсӧ кыясны, сьӧласӧ да тарсӧ лыясны. Зэв уна браконьеръяс миян, Удораса йӧзыс, Удораса мужикыс видзӧны ассьыныс юяснысӧ, ассьыныс угодьяяснысӧ, и оз кӧсйыны, мед найӧ локтісны. И найӧ, Удораса, прамӧй Удораса мужикъясыс, вермасны быдтыны прамӧй Удораса зонъясӧс да нывъясӧс, кодъяс кутасны водзӧ нуӧдны не сӧмын кывсӧ, но и уджалан ногсӧ, Удораса традицияяссӧ, да? Сӧмын, но ачыд кӧ асьтӧ он кут пыдди пуктавны, кутан кӧ дышавны, он кӧ кут уджавны, ставыс киссяс. Кывйыс, сиктыс, оланіныс, колӧ уджавны, оз позь пукавны кыпки руч да ставсӧ гольӧдны. Власть лёк, ставыс лёк, йӧзыс лёк, олӧм лёк, зарплата этша, некытчӧ ог мун. Тадзи нинӧм оз артмы. Колӧ аслыд уджавны и тшӧкты велӧдны челядьтӧ уджавны. Сійӧн ми ичӧтысянь асланым челядьнымӧс велӧдам лымзыртны, пачлӧмтыны, пес юкавны, кыскавны. Сьӧкыд, тэ должен кужны, тэ Удораса мужик. И чери кыйны, и комиӧн сёрнитны. Ме кӧсъя татчӧ содтыштны друг мыйкӧ, аслам важся олӧмӧй воис, кор шуисны, мый колӧ уджъяс вӧчны. Но ме кӧсъя шуны, ме быдмылі Кужуган да Гена дорын и шуны кӧ, ми турун куртывлім, пес кыскавлім, тӧвбыд, гожӧмбыд сійӧ ноксьылім, мырсьылім, и сійӧ мыйлакӧ сьӧкыдлуныс эз вӧв, комиӧн ми гӧгӧрвоим. Мунам турун куртны, комиӧн сьыланкывъяс сьылам, уджалам, сьыланкывъяс ми гӧгӧрвоам, радейтам, сьыланкывъяс сьылам, и сійӧн тайӧ миян овлӧ. И дерт жӧ, миян, как бы, мича вочасӧн зэв ыджыд мог, мед тайӧ мича чужӧмаӧн да аслам традициясӧ кольны миян сиктын, мед оз ор тайӧ лыскис, сунисис, сы вӧсна сійӧ жӧ Кӧрткерӧсскӧй районын зэв уна сикт нин заводитіс сёрнитны роч кыв вылын. Сійӧ зэв ыджыд проблема. Уна детсадйын сідз жӧ вошӧ коми кывйыс. Детсадйын дзик роч кыв вылынӧсь. Дерт жӧ, кагоничаяслӧн сійӧ зэв ыджыд мог, мед сійӧ оз вош. Дерт жӧ, миян сайын сійӧ, дерт. Если кӧ кагонича роч, то и челядь миянлы петасны рочысь. А как бы мичака коми кывйӧн ставсӧ нуӧдӧ, сьылан кывйӧн петкӧдчӧны, конкурсъясын асьнысӧ мыйкӧ керӧны. Ми вот дзолюкъяскӧд, миян ичӧт группа, куим жӧ челядь, коді рочысь. Мам-батьыс коми, найӧ рочасьӧны мыйлакӧ. Пасьтасьны петасны, рочасьӧны, коми кывйыс уна ставнысӧ. И сы вӧсна колӧ, как бы, мичаасӧ сійӧ коми кывсӧ петкӧдлыны мӧд ногӧн, мырсьыны сы вылын. Бара жӧ содтыштам, мультикӧн ми мырсям, петкӧдчам, видеояс гижам. Вот сэтшӧм торъясӧс колӧ кутны сійӧ коми кывсӧ. И сійӧ сьӧлӧмсяньыс вӧчис, мед сійӧ годлыкӧсӧ сьӧкыдӧн. Медым сійӧ пытшкӧссяньыс петіс, оз ков некодӧс тшӧктӧмысь, сійӧ кыдзи кутшӧма пӧ вӧлі турун куртны, мед сійӧ окота пырысь вӧлі, оз ков заставитны вӧлі менӧ. Сідзи миян сэтшӧм опыт, мед миян рад пырысь сійӧ уджсӧ вӧчнысӧ. Кажитчис, может быть, колӧ кӧ эн казялӧй, то вот эти вещи вӧчны сэтшӧм. Медым вичны коми кыв, ну, колӧ сьывны. Медым сьывны, колӧ куртны турун. Колӧ вичны, вичны овмӧс, коми кыв, вичны овмӧс. Ёртъяс, медым шӧпкӧдісны, мый тайӧ юалӧмнас зэв кыскӧдчӧ вермӧ вочавидзны Мартынова Евгения Валерьяновна. Вай, Евгения, восьтӧй сьӧлӧмтӧ, мися, тӧртӧ висьталӧй. Да? Отвечаю, да, например, унджык гажлун коми кывъяс вылын, да? Унджык сэтшӧм мероприятие, то есть корны сэтчӧ роч бать-мамтӧ. Мед тшӧтш кагаыс ӧткылысь велӧдісны тайӧ кывсӧ. Гажӧдчисны, сьылісны, йӧктісны комиӧн. И сэки налӧн лоас окотитӧмыс сійӧс кывсӧ велӧдны и тӧдны. Куш миян велӧдысьяслӧн уджӧ, ми коми кыв кутны ог вермы, колӧ мед мам-батьыслӧн вӧлі желаниеыс. Ми кӧть мый ог вӧчӧ, мам-батьыс колӧ кӧсйыны, мед налӧн челядьыс велӧдісны, тӧдісны коми кывсӧ, ми нинӧм вежны ог вермы. Колӧ мед мам-батьсяньыс сійӧ лоис. Ӧні ми олам татшӧм пӧрӧн, кор мортыс оз ков ёна корсьны, потому что интернетын кыдз тэ ставыс ачыс и локтӧ. Миянлы колӧ активнӧйджыка, современнӧйджыка уджавны, конечно, потому что и рочӧн, и английскӧйӧн быдсямаыс локтӧ, быдсямаыс. Миян, наверно, колӧ ёнджыка мужичӧйясӧс велӧдны, да, найӧ миянлы отсаласны кутшӧмкӧ ворсӧмъяс вӧчны челядьыслы, да, челядь пырысь бать-мамыс, наверно, захотитас тшӧтш на. А сідз, ме думайта, мый кор мортсӧ уважайтан, то уважайтан и сылысь кывсӧ, и рӧдвужсӧ, и ставсӧ. Сідз, колӧ петкӧдлыны, да. Аттьӧ. Колян во вӧлі зэв бур проект, интереснӧй, миянлысь олимпиадистъясыс карысь зэв уна ньӧбисны, фотографируйтісны, сетісны козинъяс, баннер вылын найӧ уджалісны фотонас. Вӧлі зэв интереснӧй проект, вӧлі талун сідз жӧ вышли. Мӧднакӧ. А сэсся видзыштӧй, эм патриотическӧй фестиваль, кутшӧмкӧ фестиваль военно-прикладного искусства, быдпӧлӧс фестиваль. Эм и коми сьыланкыв фестиваль, но позьӧ ведь кутшӧмкӧ фестиваль нуӧдны миян челядьлы, кодъяс сёрнитӧны коми кыв вылын, ставыс ӧтлаын, быд район, быд кар. Со татшӧм мероприятие миян. Ме кӧсъя содтыштны, вот, может быть, кокньыдджык ситуацияяс сиктъясын, да, вот, комисӧ позьӧ вот сӧвмӧдны. Босьтны кӧ Сыктывкар, менам татшӧм вот мысль чужис. А вот сӧмын автобусӧ век кутшӧмкӧ современнӧй, вот сійӧ жӧ роч песняяс. А включитны вот сійӧ жӧ, может быть, коми кывсӧ мед кылісны, да, вот сійӧ, я, да, быдлунъя мунӧ асывнас мунігӧн, рытнас локтігӧн, хотя бы вот тадзи кылісны, вот сійӧ век наяслӧн вӧлі всё равно аскӧдныс. А ме думайта, да, мукӧд, сійӧ жӧ челядь мунігӧн кутшӧмкӧ кыв, и кӧсйисны тӧдны сійӧ жӧ переводсӧ сійӧ кывйыслысь, да, школаын сійӧ кывсӧ кылісны коми урокъяс вылын. Сійӧ жӧ кӧ содтыны бара магазинтӧ, да, сійӧ жӧ коми. Вот сійӧ быдлаын сійӧ кылісны, аддзисны, может быть, сэки бы вот сійӧ коми кывйыс бы, да, сӧвмис бы ёнджыка, вот, ме это вот, в принципе, кӧ, да, вот Сыктывкарын кӧ ми, да, сійӧ жӧ роч вӧлі, Воркутаын, тоже, по-моему, роч, уна роч вӧлі. Вот, но дерт жӧ, сійӧ фестиваль да гажлунъясыс колӧны. И водзӧ вылӧ, может быть, кутшӧмкӧ выль, да, фестивальяс чукӧртӧны сійӧ жӧ каръяссӧ да сиктъяссӧ ӧтлаын. Коми кыв, может быть, кутшӧмкӧ даже вӧчлыны ордйысьӧм роч челядь да коми челядь водзын, да, найӧс бы фото бурджыка, дерт, бура быдӧнтчӧмӧ. Ведь эз жӧ ялавны роч челядь, да, кутшӧмкӧ фестивальяс. Вот так, я локтала, да, сёрнитны кӧ мам-батькӧд удж йылысь, мӧдӧн йылысь, да, сиктӧ гӧгӧрвоана, позьӧ шуны, кокниджык, найӧ тӧдӧны коми, да, сійӧ чужан. А карад уджыс сійӧ роч. Вот шуам, миян тоже, да, менам аслам уджын роч челядь, роч котыр. И кыдзи бы найӧс, мам-батьыс тӧдӧны, мый ми велӧдам. Мастер-класс. Мероприятиеяс, да. Талун вот тоже аддзӧны, и тоже уже будет современнӧй уже юрттӧм сьыланъяс, да, и найӧ уже налы кажитчӧ. Группаын весиг сьыла, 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 юртта, юртта. Сідз кокни быттьӧкӧ. Шуӧ, сцена вылын йывсьыс кажитчӧ. Менам тоже вӧлі мастер-класс мам-батьлы, и нэм зэв небыд вӧлі, зэв уна локтісны, сэтшӧм окота пырысь, да, пырӧдчисны. А собрание водзын мыйкӧ мастер-класс вӧлі, локтасны, но скажем, локтасны. А локтісны, и вот сэтшӧм вообще зэв небыд. Так, мам-бать. Колӧ вӧчны, медым мортыс оз кывтӧм темасӧ. Уже прям шуисны, мый кывтӧм челядьӧс кутны велӧдны, пока бать-мамыс тайӧ визясны ассьыс сувтӧдны, и тайӧ сэтшӧм начальник ставыс мунӧ. Вот гашкӧ, вот комиӧс, миян комиӧс драмаыс. Гашкӧ, удж вылӧ босьтны кутшӧмкӧ бонус, кыдзи шуам, рочӧн шуам, чтобы мед лои бонус, сёрнитӧм мортыс комиӧн. Вот. Сідз жӧ челядь ворсӧмъясыс ӧдйӧ, гашкӧ, подростокъяс миян. Весь ворсӧмъяс ёна радейтӧны. Гашкӧ, вот сэтчӧ ышӧдны, кыдзи мед вӧлі коми квест ворсӧм. Мед кӧсйисны бать-мамыс, мед найӧ кыдзкӧ гӧгӧрвоисны, кагаыслы уна ӧтыс найӧ вӧдлалӧны, вот тадзи сёрнитӧны, коми кывсӧ. Ме думаю, Найӧ мӧвпалӧны, бать-мамыс, найӧ кыдзи сувтӧны, кыдзи сувтӧны, мед только ковмас. Ми сэні сійӧ ковмас. Мед сідз колӧ бать-мамыслы, ме думайта, а петкӧдлыны, мый челядьыслы кажитчӧ велӧдны коми кывсӧ. И шуам, вӧчны кӧ школаясын ордйысьӧм сэтшӧм челядь да бать-мам коста, ме думайта, да, челядь бурджыка петкӧдчасны, чем бать-мамыс. И, гашкӧ, бать-мамыс аддзасны, и челядьлы кажитчӧ, челядь кужӧны сёрнитны комиӧн, и челядьлӧн артмӧ коми кывнас вӧдитчӧны. И, гашкӧ, сэки бать-мамыс кутасны вӧчӧмаджык много видзӧдны асланыс челядь вылӧ, и оз кутны шуны, мый сьӧкыд налы вӧчны уджъяс, сьӧкыд налы велӧдны коми кывсӧ. То есть медводз, ме чайта, да, колӧ бать-мамыслы уджавны, бать-мамыслы петкӧдлыны, мый налӧн челядьыс, налӧн челядьлӧн артмӧ велӧдны коми кывсӧ. Ме кывкӧрт татчӧ вӧча тоже. Кыдзкӧ артмӧ, колӧ вежны бать-мамсӧ. Вот вежны найӧ. Миян Интакарын эм сэтшӧм кружок, ме велӧда коми кыв. Сэтшӧм куим во гӧгӧр ветлӧны верстьӧ йӧз. Медводдза воас вӧлі этшаджык йӧз, ӧні зэв уна коми. Роч йӧз ветлӧны велӧдны коми кыв. И сэтшӧм гажа и радпырысь найӧ сійӧ велӧдӧны. И сэтшӧм синъясныс ӧдзалӧны, и ворсӧны, и сьылӧны, и йӧктӧны, и интервью сетӧны, шуӧны, сэтшӧм пӧ бур сьӧлӧмыд пӧ зэв кутны. И вот сэтшӧм кружокъясьӧмыс, и ведь заводитчӧ верстьӧяссӧ велӧдӧмыс. Сэтчӧ оз ичӧткагаяслы на школаын велӧдӧны, а татчӧ ветлӧны. Ну, бабаяс, пӧрысь аньяс, найӧ велӧдӧны. И ворсӧны, и маскаяс, и кыйӧны пасьтасьӧны, и ошкӧ пасьтасьӧны. И мужичӧйяслӧн, и ветлӧны, и радейтӧны велӧдны. А вот Ми уна содтам, миян эм жӧ Сыктывкарын, таво заводитчис зэв интереснӧй проект. Шусьӧ «Кыв поз». И сэні ми ветлам котыръясын. Мамъяс, челядь, и ставным сэні сёрнитам комиӧн, вӧчам кутшӧмкӧ уджъяс. Но сэтшӧм окажется проект, зэв ыджыд аттьӧ Алексей Николаевич Бастрыкаевлы, коді заводитіс сійӧ проектсӧ. Вот тайӧ проектсӧ колӧ нуны быд сиктӧ, быд карӧ, и мед ставӧн вӧлісны сы вылын. Ми вӧчасям уджам бара быд вылын, да. Так мый жӧ ми вӧчам асланым уджын, медым бать-мамсӧ, кыдз шуасны, висьӧдны, да, налысь синмысӧ югзьӧдны, да, налӧн окотитӧмыс содіс и содіс, а челядь, дерт, на дорӧ босьтны налӧн, да. Мый ті пыртанныд асланыд уджын, мыйторъясӧ, кутшӧм выльӧн пыртӧмъясӧн ті вӧдитчанныд асланыд уджалан, велӧдан ногӧн? Таисия Михайловна, ме содта, ме пыра аслам мультик йылысь. Давайте послушаем начальника транспортного цеха. Миян начальник, конечно, но муса кагӧнича челядь. Сідз жӧ кӧсъя шуны, вот тайӧ восӧ заводитчим, и ми эг на заводитчис ыджыд проект. Ми вӧчам мультик Татьяна Кирпиченко писательница йылысь. Сылӧн выйым книга «Чолӧм, Лапландия». И сійӧ зэв ыджыд проектсӧ заводитім, сідзи миянлы зэв ёна мам-бать отсалӧны. Сы вӧсна мый вӧчны сійӧ уджсӧ ми вӧчам пластилинысь. И зэв уна тор колӧ, зэв ыджыд отсӧг колӧ мамъясьлы, и найӧ радпырысь волывлӧны, отсасьӧны. Найӧ и челядьныскӧд лыддьӧны сійӧ мультсӧ, мультсӧ абу дзоля, Бастрыклаваысь. Вот. И ассьыныс мӧвпъяссӧ сетӧны, кыдзи позьӧ интереснӧйджыка вӧчны. Вот татшӧм торъясӧс ми вот ноксям. И сійӧ кындзи, конечно, но ми тайӧ во вылас вӧчим дзоля ичӧт челядькӧд нёль мультик. Ар кык тӧлысся босьтны кӧ, нёль ар сайын миян разновозрастнӧй группа, абу ар челядь, и наяскӧд нёль мультик тайӧ во вылас вӧчӧдӧм, сійӧ зэв ыджыд тор, сы вӧсна мый и кӧсъя шуны, мый мам-бать зэв ёна отсасьӧны. Наяс кывъяснас велӧдӧны, мультсӧ гортаныс мыйкӧ. Дерт жӧ, ми эськӧ садйын сідз жӧ уджалам, мырсям, ноксям, огӧ куж босьтӧ и мыйкӧ лӧсьӧдӧ ещӧ. А сы водзын зэв уна удж нуӧдӧма. Сійӧ жӧ обсуждайтам. Наяслысь мӧвпъяссӧ ме кывза, кыдзи найӧ чайтасны, кыдзи лӧсьыдджыка, и сійӧ ставнас миян сёрниыс сӧвмӧ коми челядьыслӧн, ӧд выйым миян коми сикт, роч челядь ӧд выйымӧсь. И тайӧ во вылас, тайӧ во кежлас уже роч челядьыс сёрнитӧны коми кыв вылын. И ме чайта, тайӧ зэв ыджыд вермӧм, сы вӧсна мый миян сиктын коми кывйыс оз ор. Миян татшӧм уджъясыс выйымӧсь. Челядьыс вот мультик вӧчӧмыс, ми наяскӧд, например, заводитчӧ кыдзи. Первое, мойд колӧ бӧрйыны. Мойдсӧ ми лыддялам, парамӧд мойд, и мый челядьлы кажитчӧ, сійӧ и бӧръям. Ми наяскӧд сы вылӧ вӧча, да, челядькӧд. Бӧръям, сэсся водзӧ мый колӧ, мыйысь вӧчны мультиксӧ. Кыдзи челядькӧд, кодкӧ шуас бумагаысь, кодкӧ пластилин, кодкӧ чачаысь, кодкӧ ещӧ мыйыськӧ, сэсся и этійӧ нуӧдам обсуждение, быдӧнлысь ассьыс кывсӧ кывза, кыдзи чайтӧны. И юалан, мукӧддырйиыс сійӧ жӧ серпасӧн колӧ кӧсъям вӧчны, кыдзи сійӧ кык арӧса челядь, кодсӧ оз на куж сёрнитны, кыдзи ме тӧдмала, мый сылы кажитчис. Босьтам кӧ компьютер, видзӧдам интернетысь кутшӧма серпас, сійӧ шуас, тайӧ чуйнас кыпӧдӧ, петкӧдлӧ, сідзи ми чукӧртам. И став уджсӧ челядькӧд вӧчам. Дерт жӧ, программа вылын уджалам ӧтнам, ог челядькӧд, а ӧткӧн уджсӧ ставсӧ ми лӧсьӧдам, дасьтысям челядькӧд. И мам-батькӧд сідз жӧ. А зэв ёна отсасьӧны сы боксянь. А ми, коми рытъяс, корам ог сӧмын бать-мамсӧ, корам ещӧ и мукӧд олӧма йӧзсӧ кытшовтысь. А ӧні менам вот дум локтіс. Гӧгӧрвоана сайын. юалӧм бӧрас. Гашкӧ, и колӧ мӧдысь вылӧ вот возничать, померить вылӧ. Корам нин мукӧд национальностьӧс, украинецъясӧс корам и главнӧй. Украинецъясӧс корам и артмас. Миян школаын комисӧ велӧдам кыдзи чужан кыв. Унджык челядьыс тӧдӧны коми кывсӧ. Нуӧдам сійӧс став и проектнӧй уджъястӧ, и игровӧй. Но медъёна челядьыс видзӧдӧны сы вылӧ, кыдзи велӧдысьыс ачыс, кыдз шуӧны, нуӧдӧ и сетӧдчӧ коми кыв дорас. Кыдз тэ ачыд пуктан асьтӧ, петкӧдлан, мый тэ коми кывсӧ аддзан, тэнад челядьыд вӧчасны ставсӧ. И велӧдны кутасны, и сьыласны, и йӧктасны. А тэ кӧ ас мыйкӧ на дружно петкӧдлан, мый тэ нӧ сійӧ. Ну вот колӧ велӧдны, и сыла велӧдам. И челядьыслӧн сэтшӧм отношение. Колӧ ас примернад петкӧдлыны, мый коми кывйыс сійӧ зэв мича кыв, кодӧс ми долженӧсь тӧдны и видзны. Меным кажитчӧ, меным кажитчӧ, восьса урокъяс вылӧ ме кора бать-мамсӧ. И найӧ, сэні оз прӧстӧ пукавны и видзӧдны, а найӧ миянкӧд вӧчӧны кутшӧмкӧ уджъяс. Кӧнкӧ лыддьӧны шусьӧдъяс, кӧнкӧ мыйкӧ петкӧдлӧны, ставсӧ вӧчӧны челядьыскӧд. Татшӧм форма зэв ёна лоӧ сьӧлӧм вылӧ, а сэсся ме кӧсъя висьтавны, мый ӧні велӧдысьясыс ёна уна миянӧс велӧдӧны. Быд технология и, ну, как они велӧдӧны, миян естественно, кутшӧмкӧ мӧд места. А, Кристиана Петровна, Ми нуӧдам быд во коми литература да кыв, коми кыв вежон. И тайӧ вежонас бӧрын вӧчӧма вермасьӧмъяс. Медводдза вермасьӧмыс тайӧ олимпиада. Чужан кылӧн шы — тайӧ вермасьӧмыс лыддьысьысьяслӧн. Найӧ лыддьӧны кывбуръяссӧ коми поэтъяслысь. Сідзжӧ нуӧдам вермасьӧм, петкӧдлӧны челядьӧс мойдъяс, коми кыв вылын мойдъяс. Сьылӧны коми сьыланкывъяс. И вот тайӧ вермасьӧмъясыс налы ёна отсалӧны культура вынас челядьсӧ. Менам кыктор. Урок водзын менам роч челядь велӧдчӧ. Урок водзын менам пыр сетас сэтшӧм задание, медым найӧ висьталісны, допустим, нам рисуйтӧма рисунокъяс, да, пӧвстъяс. А мӧдарас гижсьӧ, кыдзи сійӧ гижсьӧ. Челядьлы сета задание соединить. Сійӧ оз вермы аддзыны, мый кутам вӧчны, мый кутам там велӧдчыны. Кор найӧ урок помас видзӧдӧны, лыддьӧны зэв кокниа, налы сійӧ зэв ёна кажитчӧ кӧсйӧм, то есть самӧй кутшӧм висьтала. Мотив кӧ выйым, челядьыс уджалӧ прямо синныс вылас. И мӧд современнӧй челядьлы колӧ современнӧй уджавны. Ме велӧдчи, велӧдчи, велӧдчи таки вӧчны интерактивнӧй курсъяс. И кор челядьыс бура уджалӧны урок вылын, то ме сета налы ворсны, налы зэв ёна кажитчӧ. А ми ӧтлаын мам-батькӧд пырӧдчам уна сикас петкӧдчӧмъясӧ, конкурсъясӧ, фестивальясӧ. И талун мекӧд визитнӧй карта. Дерт, уставнас уроксӧ, а но кутшӧмкӧ юкӧн ыджыд классӧ. И сэтшӧма налы сійӧ кажитчӧ, аслыныс лоны велӧдысьӧн, вот так, ме велӧдчысь, найӧ велӧдысьӧ. И налы колӧ дасьтысьны сідзи, медым нуӧдны урок. Урокыс юкӧн, а кутшӧмкӧ юкӧн уставнас. И найӧ зэв ёна кӧсйӧны, став челядь нуӧдӧ. Вот, ну, кутшӧмкӧ витӧд, квайтӧд, сизимӧд, ыджыдджыкӧсь челядьыс. И дерт, асьныс велӧдӧны челядьсӧ. И вочавидзӧны юалӧмъяс вылӧ, и дасьтысьӧны, медым дасьӧсь вӧлі. Да и зэв кажитчӧ налы. Ми тоже зэв ёна удж вӧчам коми кыв урокъяс вылын, но медъёна менам челядьлы кажитчӧ всё-таки проектнӧй удж. Найӧ сійӧ вот асшӧр уджас ассьыныс петкӧдлӧны кужӧмлунсӧ, тӧдӧмлунсӧ коми кыв йывсьыс. И вот тайӧ небӧгсӧ, кодӧс ме петкӧдлі визитнӧй карточкаӧн, тайӧ медводдза удж вӧлі, зэв налы, зэв пыдӧсӧ сійӧ вот ставсӧ мекӧд тшӧтш туялісны, корсисны материал. И уна проектнӧй удж, вот ӧні вӧчим стенгазетаяс, лэпбук вот вӧчим. И водзӧ вот зэв кӧсйӧм тоже, эг на велӧдчы, но зэв кӧсъя челядьлы видлыны сійӧ жӧ мультикъяссӧ. Хотя бы кыдзкӧ вот именно гӧлӧсӧн, да, ворсыштӧмӧн, вот на тайӧ водзӧ вылас мог пуктыны кӧсъя. И сідз кӧ ме сьыла, да, и ӧні вот заводиті чукӧртны коми народнӧй инструментъяс. Вот, кӧсъя вот тоже мӧдӧс пуктыны, а вот кӧсъя пуктанныд сійӧс, да, вӧчны, может, ансамбль кутшӧмкӧ коми народных инструментов, артмас кӧ менам музыка учитель велӧдыськӧд тшӧтш, водзӧ вылӧ, может, коркӧ и петкӧдчылам тшӧтш. Ми аслам челядькӧд быд гаж вылӧ, миян гажыс унаысь овлӧ, да, Косансӧ школаын, петкӧдлам кутшӧмкӧ коми кыв вылын номер. Ӧні Победа дырйи лыддисны коми кыв вылын кывбур. Сідз петкӧдлім лудікӧс ӧтлӧм обряд. Тайӧс аддзӧны мукӧд челядь, бать-мамыс, мукӧд велӧдысьяс, налы кажитчӧ, да, кыдзи ми сьылам коми сьыланкывъяс, ворсам, петкӧдлам ставсӧ, тайӧ ӧтикыс. Мӧдкӧ, ме бать-мамлы шуа, менам сизимӧд класс, кык во мысти менам челядь, но менам класс вот колӧ сдайтны квайт экзамен. Квайт. Ме налы шуа, вот унджыкыслы быть ковмас коми сдайтны. Быть, найӧ вермасны сдайтны коми кыв. Вермасны сдайтны ОГЭ, и родительяс, кор, бать-мам, кор ӧні воисны миян анкета, и найӧ бӧръя, найӧ ставныс согласитчисны. Ме налы шуи, найӧ вичкӧны то сдайтны, а комисӧ сдайтасны. И быть лоӧ нёль либӧ вит. Быть, найӧ согласитчисны. Сійӧ витӧд класса челядьлы ме ог сет сьӧкыд гортса удж. Мед найӧ эз сьӧктӧдны бать-мамныссӧ. А то жалуйтчӧны, ой-ой, кутшӧм сьӧкыд коми кывйыс. Ме челядьыслы сета унджык творческӧй, мыйкӧ корсьны, мыйкӧ киӧн вӧчны, мыйкӧ велӧдыштны. Мися, бать-мамныд тай эн корӧй, и ставсӧ кужанныд дасьтыны. Ӧнія выль небӧгӧн, кодӧн ми уджалам витӧд класслы, ставсӧ вермас ачыс кагаыс. Да? И оз ков сьӧктӧдны бать-мамыс. Мед бать-мамыс аддзисны, мый челядьыс окотапырысь кокниа велӧдӧны коми кывсӧ. Оз ков сьӧктӧдны. Сійӧ ӧтикӧ, витӧд классыскӧд. И витӧд, и сизимӧд классын, дерт жӧ, ИКТ технологияяс. Мед урокыс эз вӧв сӧмын уджалім тетрадьӧн, небӧгӧн, тетрадьӧн, небӧгӧн, доска вылӧ петалім, всё, нёльяс, куимъяс получитім, ог тадзи, да? Выль ногӧнджык, да, ИКТ технологияяс, мед челядьыс эз нюжны ни урок вылас, ни горт вылас. Мед окота, мед кокниа локтісны, быд асыв. Коми кыв, да, сэки окота локтӧ. И бать-мамыс кор аддзӧны, мый челядьыс оз мудзны коми кыв велӧдӧмсьыс, найӧ абу и противӧсь. Кор челядьыс оз мудзны. А кор аддзӧны, мый мудзтӧдз гижӧны сочинение, кык лист бок, вуджӧдӧны, быд кыв вылын гижасны, када кыв, эм-а кыв, кывбер. Дерт, на противӧсь, челядьыс мудзасны, и бать-мамыс мудзасны. Колӧ кокниаджык, да, велӧднысӧ, и сэки мед бать-мамыс оз мудзны. Налӧн асланыс удж, коми кывйӧн на кӧ сьӧктӧдам и. Дерт, водзӧ ӧткажитчасны ставсьыс. Ме кӧсъя шуны сад йылысь, да, челядь йылысь. Кості челядь йылысь ворсӧ пыр велӧдны, да, и менам пыр содӧ, шуам, мыйысь абу сійӧ вӧчам, думыштам, тоже вӧлі Екатерина Андреевна Протасова, зэв ёна ошйысис, кыдзи позьӧ челядь велӧдны мӧд кыв вылӧ, зэв ёна аслым. Вот, и со озырлӧ. Тоже зэв нимкодь, бать-мамыс ворсасьӧны. Вот. Ворсӧмъяс ачымӧс, сэсся да, ворсӧны, видео вылӧ снимайтам, и мам-батьыслы петкӧдлам, налы жӧ кыдз найӧ коминас ворсӧны. Вот. Не только вот, тоже у нас на город, если ставыс. Содтышта ещӧ. Кӧсъя донъявны Анастасия Владимировналысь шуӧмсӧ. Сійӧ шуис, сьӧктӧднысӧ уджъяссӧ оз ков. Тайӧ тадзи эм. Вот миян детсадъяс зэв кокни да зэв ӧшӧдӧ велӧдӧны коми кывсӧ. А уджалӧ школаӧ, первой классӧ, и дугдӧны, лоӧ сьӧкыд. Сідзкӧ, гортса уджас сьӧкыд лоас, да, сьӧкыд. А ме кӧсъя ещӧ «Контактын» группа, и челядьлы кор сьӧкыд, а найӧ жӧ ёна радейтӧны рӧдвезӧд пукавнас контактӧд. И вот ми рӧдвылыд мукӧдрас вӧчам гортса удж, челядьӧс гижӧма, кыдзи тайӧ лоӧ, кыдзи тайӧ, менам найӧс направитышта. И вот ми мукӧд дырйиыс вӧчам контактын гортса удж. Но налы тайӧ зэв ёна кажитчӧ, и некутшӧм бать-мамыс найӧ тадзи оз привлекайтны вӧчны гортса уджсӧ сэсся асьныс. Содтышта. Но кӧсъя шуны, мый ми кӧ кутам кӧдзыдӧн уджавны, мам, бать, гагуӧ, челядь, миян лоӧны действительно сійӧ верманьясыс. Сідзкӧ шуны, вот босьтны миянлысь видеоэстафета, кытӧн ми участвуйтім акцияын «Гордость народа — родной язык». Ми сійӧ ӧтувъя ставсӧ вӧчим, ӧтувъя готовитчим. И сійӧ босьтім медвылысь тшупӧд, победа. Сідзжӧ фотоэстафета, кытӧн ми дасьтысим Юля челядькӧд. Сійӧ жӧ ӧтувъя ставсӧ вӧчим, мам-батьяс буравсӧ сідзжӧ костюмъяссӧ, медым челядь петкӧдлыны, мый сійӧ костюмыс нуӧ, смыслсӧ, да? Вот сійӧ историясӧ, культурасӧ ми петкӧдлам челядькӧд. И ог куш, ми ӧд петкӧдлам, сійӧ мам-батьыс сідзжӧ кутчысьӧны. И тайӧ, ме думайта, зэв ыджыд удж, и тайӧ колана удж. Медым ӧтувъя ставсӧ вӧчны, ми действительно кутшӧмкӧ ми вермим куӧртчыны. И петкӧдлыны ставныс комиыслысь. Но пока кӧсъян что-то содтыны. Ен на мудзӧ. Ми зэв радӧсь. Корам. Менам татшӧм юалӧм. Вот воддза раз, вот ме юала, вот мортыс эм ас пытшкас аттьӧалӧ да весьӧ, да, да. Ме вот коді кутшӧм видзӧдлас дор сувтӧма, но ӧти менам видзӧдлас сэтшӧм вот мыйкӧ. Ӧні тоже вензьӧны ёна, кыдзи коми кывсӧ. Кутшӧмкӧ ас кӧсйӧм серти, да, кутшӧмкӧ добровольно, либӧ тшӧктӧма, мед ставӧн велӧдам. И эм татшӧм кӧ видзӧдлас, вот шуам, ставӧн кӧ велӧдны, а колӧ мыйкӧ став йӧзыслы велӧдны сійӧ кывсӧ, да. Мыйкӧ боксянь, ас кӧсйӧм серти кӧ велӧдны, да. Гашкӧ, сэки отсӧгыс кывйыс унджык лоӧ, да. Оз ставныслы кутны сійӧс мыйкӧ, а налы, кодъяс кокньыда кывсӧ велӧдны. Вот ме кӧсъя тіянлысь видзӧдласны та боксянь мыйкӧ. Кыдз шуасны, милый день, ӧтчыд бесъясӧ да ангелъясӧ, ангелъясӧ. Ӧти кывйӧ вайӧдӧ, пожалуйста. Челядьыслысь кӧ юалны, найӧ ставныс кӧсйӧны, даже миян роч кадӧ, став кагаыс, кодлысь найӧ матыстчӧны, ме дорӧ шуӧны: Светлана Ивановна, комисӧ сӧмын оз игравны. Миян кокньыд петкӧднысӧ, миян кажитчӧ. А сійӧ бать-мамыдлысь вот анкетаясӧ тшӧкыда бать-мамыд, но, гижӧны. А кагаясыдлӧн асланыс кӧсйӧны, миян и та, но, анкетирование кагаясыдлысь. Кагаыс гижӧ ассьыс мнениесӧ комиысь. И вот сійӧс дерт ме тшӧтш босьта тӧд вылӧ. И челядьыс, ми налӧн паныд сувтӧны абу. Налы кажитчӧ, найӧ кӧсйӧны велӧдны. Зэв бур момент, спасибо. Юалӧны челядьӧс. А быдлаын челядь. Челядьӧс видзӧдлас, быдлаын юалӧны, сійӧ колӧ вӧчны. Челядьлы анкетаяс вӧчны колӧ. Челядьыслысь медводз, бать-мамыс видзӧдіс, мый кагаыс гижӧ, а ме кӧсъя. Ме кӧсъя велӧдны, ме кӧсъя тӧдны. А кутшӧм кывсӧ кутас гижны? Коми кыв вылын, конечно, И сійӧ жӧ миян инстаграмас кутшӧм классный руководитель, кыдзи сійӧ вопроссӧ сувтӧдіс и грамотнӧя висьталіс, найӧ ставӧн бать-мамыслы гижисны кыдзи колӧ. Мый кӧсйӧны велӧдны. А коді оз бура гӧгӧрво, ну, весьтӧ, сідзи мый асьныс паныд лунӧ, сэки бать-мамыс тшӧтш. Классын веськӧдлысьыс веськыда сувтӧдӧ. Бать-мам паныд сувтӧдӧ, да? Однако кутшӧм удж мунӧ, вот, и кыдзи найӧ, так, налы видзӧдласны веж, либӧ сідзи кольӧ. Ставыс найӧ казялӧны, мый челядьыслы тайӧ окота пырысь найӧ вӧчӧны найӧ. Но оз став мам-батьыс тайӧс примит аслас дорӧ. Миянлы пӧ тайӧ оз ков. Сы вӧсна колӧ велӧдысьыслы мича сійӧ вот вайӧдны коми кывкутӧмъяс, эз противнӧй, да? Шуам, ме тоже аслам заводитӧм водзвылын тоже нуӧді анкетирование. И збыль вылас кӧ быттьӧ экзамен водзвылын зэв ёна вот менам донъясӧ мыжа гижас. Окота, ну, окота, али абу. 27 котырысь 26-ыс вайисны не согласись. Вежон мысти ещӧ ӧти котыр вайис, колӧ ӧсъя. Мем зэв нервничать. А кыдзи вот ачыд кыдзи велӧдысь, тэ петкӧдлан, кыдзи тэ велӧдан чужан кывсӧ. Сійӧ колӧ пыртӧдны, пыртӧдны, да. А если кӧ шуны анкетирование йылысь, менам челядькӧд, менам и вайӧма, если кутшӧм, значит, кыв государственнӧй. Мама даже думает, ме нин гижи коми кыв кутан, молодец. Да. Уна войтыр велӧдӧны асьныс чужан кывсӧ и оз юасьны, кӧсъян пӧ сійӧ велӧднысӧ али ог. А мыйла миян Коми муас сійӧ? Быд школаын велӧдӧны иностранный язык, но некод мам-батьыслысь оз юась, кӧсъян на тэ иностраннӧйсӧ велӧдны. Или ог. А коми кыв юасьӧны. Мыйла, тайӧ жӧ миян чужан кыв. Да, вот, да, миянӧс вайӧдісны сэтчӧдз, мый ми коми йӧз, менам ныла аслам велӧдчӧ школаын, менам вайӧ жӧ сійӧ бумагасӧ. Менсьым юасьӧны, а ми коми кывсӧ кыдзи кутам велӧдны? Да кыдзи чужан. Ми тікӧд сёрнитам коми кывйӧн, миян став челядьыс комиӧсь. Ми ог янтысьӧй, ми кад кузя ветлӧдлам, ми сёрнитам комиӧн. И мыйла ме должен юасьны, кутшӧм велӧдны коми кывсӧ или не велӧдны, да колӧ. Да, велӧдӧны челядь государственнӧй школаясӧ, а юасьӧны, велӧднысӧ кутам. Но ме чайта, велӧдны кӧ бӧръян серти, наверно, всё равно коми бурдӧдчӧ челядьыдлы, наверно, лучше сотрудничать должен лоны коми челядьӧн. Менам сэтшӧм. Мам-батьыслы ёнджыка колӧ. Сійӧ жӧ кутшӧм улын миян, сійӧ жӧ акцияяс, сійӧ жӧ конкурсъяс, кутшӧм. Но сійӧ жӧ миян мам-батьыс шуӧны, коми кывсӧ велӧдны сьӧкыд. А мися, тіян челядьыд велӧдӧны немецкӧй. Сійӧ кокни, шуам, ті верманныд отсавны челядьыдлы? Ог. А мыйла оз кӧ ті комиӧс тӧдчӧ сувтан? Ті комисӧ верманныд отсавны? Верман. А бӧръяны коми кыв велӧдны оз ков. Я как раз считаю, ещё Сійӧ ещё государственная политика, да? Ну, зэв ёна серьёзная, тыра решение. Там они финансовые указания, которые, если ещё, ну, ещё Галя, коми, ачыс коми, Галя, там гижи заявление, мыйла велӧдны, он велӧдны, ачыс босьтіс школа Монтессори, зэв сюсьны, зільны, что наш, ну, опыт велӧдны татарскӧй кыв. А гижалӧ, а гижалӧ, согласен. Если висьтала Галя, но то уна висьтала, много кто велӧдны татарскӧй кыв. А сэсся и татар кывйыс сідзи кусас, ставыс кусас. И вот то сэтшӧм сюсьны, вот вермӧ гӧгӧрвоны, колӧ велӧдны быд национальнӧй кыв. Кӧні тэ олан, сійӧс велӧд. Тэ мунан Италияӧ, кутан велӧдны итальянскӧй кыв, да? Италия кыв. Мунан Англияӧ, кутан сэні сійӧ кывсӧ велӧдны. А, ну, мунан Чувашияӧ, тэ лоас интереснӧ, кыдзи найӧ сэні сёрнитӧны. Ме думайта, колӧ велӧдны. Ме думайта, гартасны, гартасны тайӧ ставсӧ, а сэсся бӧр, бӧр. Коля, Коля, да. И ог сетчӧй, кутам велӧдны. Стен, на этом дорйыны тайӧ кывсӧ. Ми зэв ёна доръям. Уна мам-бать миян сайын, то есть миянӧс тоже дорйӧны. Челядь дорйӧны. Челядь дорйӧны, мам-бать дорйӧны, а мам-бать сэтшӧм, против сувтӧма. Колӧ лоны ичӧтчаньӧн, ичӧтчаньӧн колӧ велӧдны найӧс, медым челядь, да, и тшӧтш челядьӧн дзоля дырсянь колӧ найӧс велӧдны, мыйла колӧ тайӧ кывсӧ миянлысь кутны, мед сійӧ оз вош миян. Мый сійӧ чужан луныс. Да, да, ми сэсся заводитам, вуджӧдам велӧдысьӧс, велӧдысьӧс водзӧ нуасны. Сідзи эм, но мед сійӧ вӧлі абу сувтӧма уджыс, медводдза классас коми кывйыс вӧлі жӧ, шуам, миян Эжваын сійӧ проблема. Первой классын коми кывйыс эз вӧв. И менам сійӧ уджыс, нуӧдӧм уджыс нёль вонас вошӧ. Тӧданныд, гожӧмбурын локтӧны, и уже, ну, вунӧдчӧ налӧн. А вунӧдчӧ сы вӧсна, мый котырас, гортас оз сёрнитны. Первой классын мунісны, оз сёрнитны, и вунӧдчыштӧ. Сійӧ пыр колӧ вӧлі. Да, да. Эшшӧ мыйкӧ колӧ лӧсьӧдны сэтшӧм тор, мед сійӧ эз овлы, сійӧ вообще коми кывйыс. Сідз вед? Вылӧ ужъяс, ужъяс, мӧдӧны, уджалӧны сэтӧн, найӧ тоже сӧвмӧдӧны сійӧ коми кывсӧ, да эшшӧ водзӧ нуны, петкӧдлыны сійӧ. Коми велӧдчысь тырыс, эшшӧ менам ставным дасьӧсь. Либо же вӧчны группа языкового погружения, кутшӧм миян результатыс, миян миян осан садикын пыр группаын сёрнитӧны, да. Дзик комиӧн. Миян таво гожӧмнас, август тӧлысь буракӧ, Кизняль этнопаркын, коді Сыктывдін кык сиктын, да, вот татшӧм буретш лагерь, коми кыв велӧдӧм кузя. Сэтшӧм лунъясӧ. Сэні абу дзик челядь, сэні, наверно, весь, мый, том йӧз, да. Но, кыдз шуасны, медводдза воськов тайӧ сэтшӧм, да, подулыс пуктӧма, водзӧ сэсся видзӧдам, кыдзи мый лоӧ. Менам сэтшӧм юалӧм. Да, бӧръя, кажется, да? Сёрнитам, да, это. Татшӧм юалӧм. А коми кывйыслысь аскиалӧмсӧ кутшӧмӧн аддзанныд? Ме кутшӧмкӧ дойӧны, ме ӧні сійӧс эг тӧд, вот аскиалӧмсӧ. Кыдзкӧ, мӧвпыд, кыдзи думысь, сьӧкыд, мӧвпыд сьӧкыд, ме чайта, быд коми велӧдысьлы. И тані пукалысьяслы. Ӧнія ситуация, мед коми, мед колис, мед вӧліс. А сэсся пидзӧс вывсьыд сійӧ бара сувтас, и бара кутас дзоридзавны, кыдзи важӧн дзоридзаліс. Ме вот кӧсъя висьтавны, тайӧ менам вопрос дзик тіянлы сетіс управление образования, кор ми сёрнитім вот тайӧ ситуация бӧрас коми кыв кузяыс. И ме сэтшӧм кыдзи юалӧм сеті, ну, юалӧм даже миян. Мый ме бы водзӧ вылӧ аскиалӧмсӧ аддза сідзи, мед менам коми, кыдзи, ичӧт нывкаӧй, коді менам ӧні быдмӧ да сӧвмӧ, мед аддзыжас ёртсӧ, сёрнитнысӧ коминас, ставтӧн, да, мед эз жӧ дзик ставыс роч, мый сы вӧсна вот тайӧ став уджсӧ, вот мый ми лыддьӧдім, вот, да, это я, вӧчны ӧтувъяӧн, мед коми кывйыс оз кус, и ме аддза коми мусӧ зэв на кыпыдаӧн, и коми мортсӧ унаӧн, ме думайта, да, кутасны сёрнитны комиӧн, оз на кус коми муыс, тайӧ лоӧ на, ловъяӧн уна во. И менам нывка тоже, наверное, вот ме став вынсӧ пукта, мед водзӧ кутас ассьыс челядьсӧ тоже велӧдны комиӧн, да. Аскиалӧмсӧ на ме сыын аддза, мый, но, миян котырын найӧ том йӧзыс, кодъяс сьылӧны комиӧн, да, босьтасны английскӧй, зэв знаменитӧй нималана английскӧй песняяс и гижӧны тайӧ нималана шылад вылас мича сьыланкывъяс. Талун кодкӧ пырӧдчис мича нывка, сійӧ миян гижис Саша Роноев, зэв ёна нин пасьталіс да республика пасьта. Вот. И ӧні вот том зонъяс, кодъясӧс Миша Кукин велӧдіс комиӧн сьывны, найӧ босьталӧны зэв нималана сьыланкывъяс и вежлалӧны, гижӧны ой-ой мича да гажа сьыланкывъяс комиӧн. И став залыс рочьяс, комияс сьылӧны тшӧтш на, видео интернетын, ютубын ветлӧдлӧ, дискотекаяс вылын как бы дасьӧсь да йӧктӧны сідзжӧ и английскӧй нималана шылад. Вот. И ме пыр лозунг менам олӧмын уна-уна вӧчӧ, мый коми зон да коми ныв у дораын оз на быр. Вот. Ми уджалам, и асъя луныс, конечно, дерт, миян быдмысь челядьӧн, да, кодъяс кутасны миянлысь уджнымӧс водзӧ нуӧдны. Кутасны гижны комиӧн, сёрнитны комиӧн, газетъяс лыддьыны, небӧгъяс лыддьыны. Небӧгсӧ оз кӧ ло лыддьысьыс, небӧгыс кутас куйлыны, лоӧ повтӧмӧн. Колӧ лыддьысь. Сьыланкывйыс лоӧ повтӧмӧн, оз кӧ ло кывзысьыс да сьылысьыс. Коми йӧктӧмыс лоӧ повтӧмӧн, оз кӧ ло йӧктысьыс. И асъя луныс сыын, мед вӧлісны йӧктысьяс, сьылысьяс, кывбур гижысьяс, лыддьысьяс, газет лыддьысьяс, передачаяс, «Юрган» видзӧдысьяс, да, радио кывзысьяс, мед лоис, ог кӧ ми быдтӧй татшӧм челядьсӧ, вошас. Миян быть колӧ татшӧм войтырсӧ быдтыны. Только сувтӧдны татчӧ вот, шуисны вот сьыланкывъяс, йӧктӧмъяс. Ме эськӧ вот ӧні тай сёрниті тіянкӧд, мый интернетӧ пыран, выйым английскӧйӧн, рочӧн ставыс дась. Ме эськӧ ми интернетӧ вӧлі пырам, и коми кывнас миян ставыс жӧ вӧлі. Вот асъя лунсӧ ме аддза сідзи, ме босьтан интернет и пыр гижан, например, кыдзи вӧчны мультиксӧ сійӧ жӧ, да, и сэн коми кывнас вӧлі висьталӧны, кыдзи сійӧ колӧ вӧчны, кыдзи колӧ сійӧ жӧ сюмӧдсьыс юркыжсӧ кыны. Кыдзи сійӧ, ставыс роч кывйын, коми кывнас нинӧм абу. И асъя лунсӧ ме тайӧн аддза, мый интернетӧ пырны, и, может, ачымӧс аддза. Тайӧ позянлуныс тіян сайын. Миян сайын. Менам юркыжын олӧ, но ме тайӧ мӧвпъясьыс, думъясьыс ме кола. Да, и герзӧдны тайӧ ӧтуввезйӧн, да, позянлуныс, да, кыдзи шуны, да, и кор действительно, если шуны кӧ, кор выйым велӧдысьяс, кодъяслӧн выйым окота уджавны, петкӧдлыны. И ме кӧсъя, мед татшӧм велӧдысьяссӧ кутісны дзоля века, эз чиптыны, кыдзкӧ тойыштны, мед некод сійӧс оз аддзывлы, мӧдарӧ сійӧс колӧ петкӧдлыны, мед действительно интернетӧдзыс ми воим, и вӧлі мый миян видзӧдны асъя лунӧ. Коми кыв сійӧ ловъя, сійӧ, наверное, ӧні мӧд кывъясысь кутшӧмкӧ бурторъяс босьтас. Босьтас кутшӧмкӧ бурторъяс мӧд кывъясысь. И зэв современнӧй, мича, бур коми кывйыс миян куяс уна-уна нэм водзӧ. Коми кыв сійӧ авъя лэбач. Сійӧ асъя лэбачыс кутас сьывны гора, мед, гашкӧ, пелӧ неуна миян ран уджыд, миян коми йӧзыд ӧд абу ёна збойӧсь. Но кад кольӧ, и сылӧн сьӧлӧмыс лоӧ зэв гора, и кутас юргыны быд му велӧсӧн. А ме виччыся татшӧм лун, ме виччыся, кор миян президент, Россияса президент, босьтас кыв, висьталас, мый миян ыджыд страна, и кутшӧм интереснӧй республикаяс эмӧсь странаын, и кутшӧм интереснӧй кывъяс, чужан кывъяс велӧдӧны быд республикаын, и сэсся миян став йӧзыд кутас велӧдны чужан кыв ас республикаын. Виччыся. Коді нӧшта мыйкӧ сетӧ? Мыйкӧ казьтыштны ассьым челядьдыр, ме ачым Изьва сиктын, кӧр видзӧдлім семья, миян кӧкъямысӧд, да, ичӧт. И вӧлі ачым водзын тайӧ серпасыс, кор тӧв кӧдзыд, но транспортсӧ кӧдзыд, да, пачын транспортсӧ песны, пачын пукалан гижӧд вой вылын, мам лыддьӧ вӧлі миянлы вой кодзув, но только почтальон вайис, вӧлі нас, и пукалан там, куда мамысь, но лыддьӧ. И ясьым тогда мы Изьватасын сёрнитчигас ёна торъялӧ, но, гашкӧ, буретш сэки менам, да, вӧлі и чужис менам мусмуныс, да, и, гашкӧ, сэки песнясьыс ме кутшӧмкӧ биыс медым, медым почти ставсӧ медым кывйыс, а водзӧ сӧвмис. И кор ме тайӧ сёрни бӧрас ме, вот я тайӧ сёрни, ме аддза, мый Вот, татшӧм уже вын, аскиа вылас. Зэв, чувствую, югыд, мича, ён. Таруслан Алексеевич, миян лыддьӧны кывбур, бара жӧ помалӧм сёрнисӧ Василий Лодыгинлӧн кывбурӧн. Чӧвлы юртӧм публика, Ройӧ увтысь вон, Коми му республика, абу регион. Коми му веж парманас, сійӧ дзонь страна, вӧлӧма Биармия, коркӧ чуднӧм на. Асшӧр лунлӧн подулыс тайӧ коми морт. Уджалӧ и пӧдалӧ ловъя горт. Помасяс республика, Коми эг оз ло. Вежӧр тайӧ публика, помӧдз гӧгӧрбо. Регионӧн колям кӧ, асшӧр лунлы пом. Шыркнитасны голятӧ, тупкасны и вом. Видзӧй бура комисӧ. Медым олас век, ставлы гортын овны тэд. Лӧсьыд лоӧ. Мен зэв нимкодь, мый ме тіянкӧд талун аддзыси, тіянкӧд сёрниті, сэтшӧм, прекрасно, шоныд лои сьӧлӧм вылын, сэтшӧм долыд. Ме кылльӧдча, мый аскиа луныс миян шойччан, аскиа луныс эм, и ми сиам тіян уджын тайӧ некор водзмӧстчӧмыс эз кысмы, пыр ёнмис, вынсяліс, и ті тӧдӧй, ми абу ӧткӧн, ми ставӧн коми. Бурджыка нуӧдам татшӧм мероприятиеяс. Попайтам. Аттьӧ.